O Dio polo pa fatalo fatu lau mai moga Samoa le vanga o le fiafi na ua tolu minuti. Le ua te ai le tu la fa le fiafi le tebia mandou ni usila nei. Ia, wa fo i lau fa foko mau ai le amatalia. O le porkalami o le taute ia e le fiafi le asofurei le asolo na ono. O le masina lo naiva po le masina o se tema. Lua afe lua se fulu pa le fa. Ia le galileo le tua. Fa abtai tatou te masili o le langi. Ona o lana ta inga I lo soifua ma lo nei ola vai vai. Ia, lea umwhai o le tātou whilo ai lumonu ai le o tuonu I le langi mamai le o le taape o papa. Fia, ia, mesi o le manuia mai lo tātou ma teisili le langi. I le toi aso o le tātou purkalame o le dei fwoi vai aso aso whareile le dei a mātou. I le alu o le vai aso o le alu o le whankawili. Le matua vave lava ele iliva tu nei le ma le so ngafua aso lua le wata tu vai ele aso foraile ya o le aso fai fo e tu ale tatu por kalame ma sani o le tautai ya se vanga na ai we ni tatu tu langa yo so fa fo se ya so to na I ma so sa ya ona jo si la le ni o tonga o yo le ya o le to o na masani asiata le fo o se mai lungo pe au manga lunga le e au te anta atatu ele amatalia I o le nei fo I tautua longo puia li o le tautua so upu o le tautua tau longo awa o e Samoa e te manino ai ma e mala mai I le dele o mea o lo o tutupu o mea sa tutupu ma mea e foli tutupu Iyo, e maise si o tātou o tunu ui Samoa, ia manai vaenga o lo o tutupu fo ia mandou I New Zealand nei. Ia, maise fo nai vaenga mawhai o na tātou wasi ai fo inisi o atu motu, manisi o atu nu, ai whaaptai I le tua. Ia, ua mua fo I le malosi, ia, I le tino, ia, maise fo I o le di taimi, o tautu ai o e Samoa le atu nu pele. Ia, whatalo whatu I wo ma pa anga mai. Ale tātou purkalame le re fiafi. Pa ia masa mawhai ngā, ia, nunu atu whatini o tausala. Ele to e ngā whatauri maina se wha amatalanga o Samoa ia o le atunu tofi e tala tautonga e tala tofi Samoa. O le tātou watunu ia o ta oto pailango. Ele ia sisi na tito e tofia Samoa. Ia mai are vavau e o le wha vavau. Awa pa ia wha aleanga nuu. Ia no atu ia tu mua mapule pa ia fa le malo ia no atu le pale mene ma o te tia fa o la tu le fatu ai gatausi ia ai sapa ia io e fatama sapai pa ia fa le tala le lei e matu ai le tu uranga ngā le tua ia no ofifiele o te fa talo fantu iso o se fa fe ngai ngalava o lo mafai ona e maua mai lo leo ma e sila mai o ta ata atantu le nei vanga o le afiafi ma lo ta talo ma lo le ana popongi fa afetai e tau talo sanga so se fai fe au fa fe ngai nga tau langi o tou ua tapu vai tasi I ai pa ia o le ngā luenga le tua fa ma lo o lo tau tuli vai le tua ai me se fo ngā luenga le fai ngofia nei tau fari tua ia whaaftai le fautua, po le fautua, te nāo ngā luenga, ia walanga o le whaarupenga, o whaletua, o whaafengainga, o te nāo ngā luenga, o le presteni, o le auso whalfani, o a uma, te nāo le aualofa. O le a umar ko inga whaalanginga, ave fo ia I whaletua, o whaafengainga, o whaifea. Ia whaamalo atu walanga I le whaingofia ngā luenga o lo tau whaia. A le sea noa o tau. Ia ele lango malu fo I faiva ma maua e le whaafia ngai ngar fia. Ia awa o lo tau ngā luenga o le tape na ina o latou suki awa le lau ngai no le upu. O le tape na ina o latou pelaue fusiua. Ia make sure le tuspa ia lai okay mea uma. Ia o se tau mafutanga le malu tai au. Ia o le se tau mafutanga o le awauli, o se tau mafutanga o le afiafi, o a umalava. Ia o faiva ia o tau, faletua. Fatalo fatu lai faletua. Ia ae se I kako avifola,
ai maua la ko ai ngā kama fu le ua ke i al farkua fa fose ia ele fai ngofie fu fai va nai na ta mai ta awalanga i iska mai kai nga o nga umma mai ya le o nga por high school al went to the university nga o nga umma mai ya le o nga ai on farkua ve ai fa ai poi polo se o mai malua o se awa o mai piula ia o se awa o mai moa ia o se fefe au kala ia po se epikopo maliu so fa kua o ko helanga fa alua e marisi atu langa fa pena le ele o se pakeli walanga o pateli e matua tapu lava e ele ma fa no fa ni lanto ainga ia ia ke ia le o fa kua fa fo se i marisi kiki ia e lua tula ile leina lea e le fai ngofie e matua le taitai ona fai ngofie le tula oio lea o le whaatalo fale na mau folo whantu ia mo outou e le dei vahenga o le afi ia i le whaasau ngā au ma le hantu folansa malo le soifua maua malo le ono sai malo fo i le whaatoa toa whaasolo na kako whaatalo whantu wo mapa anga mamae a le tatou Blue TV ma le programe o le tautai iae i le dei vahenga o le afi o fea lava le te mafuta mai ai, o fea le pito nuu le te mafuta mai ai, o fea le atu nuu mariskeke le te mafuta mai ai, o te whaatalo whantu, malo le soifua mruia, malo le langi e mama, malo le soifua maua. o amai le nā pito nuu olo e au mauai. O sefe mo oe, o sefe mo si auto o lua, e miso si alua whanau. A o solonga le mea uma. Ia, ese a mafai tau ese tu tuila ma pepe o le tala e fai ia ele usonga o le tala e fai a ana e fai kau ese e iai si fa mai e o mako ula mako movie au se kalia ai ma se ala matou ni usile nei o le tele o matou la matou movie au se talia ia la ngai ka ki fa longo kua le lumanga ia ia o nisi fa mai o matou le a movie America Leanga la mo ki va ia kunga yo ngo manga ia se fanga ia onisi vo what to move my new sila e vo ila tangata o movie o i Australia ta te ia la America wala nga e tau finga ta te le move le ma dunga America o ngol finga minu fo maum tu no pena ai la fo nga ina pela Australia new sila te le tangata na matu tala no na movie Australia ai le vala vai o mo ko move my foot ia o koe move mai fo pesila kula ia ora ma fu anga ia ai sau de tali o mai e sili angi usila o le pesili la le uta via pesili atu wai a tonu fo ia ma fa ona episode soni mai o le ale ma fu anga e a lai ona move list tangata o malu aku pe fiangi ngai ma Singapore ngai kausanga ai toi fo i mai lava mai e sili angi usila ia e foi ska ka Australia a move mai fo inei ia ele umia a ko move Australia mai ia la ngai ma sangia se fa ngai Australia o aula e se la lo tel tunu o le tau te fa ta lo fa o lo tel tunu I don't think o le tunu o te manu ia no don't get me wrong walanga e kele manguia mai sa mo fo pa mo va no me tunu fa alu ko lo tala o tele tali tonu tele ole ko umare ma awa a e arwa kwa e kele iro se fer kupi e kele iro ha se fi esa a e arwa tua e te fa tautala a e arwa tua te show off ia tati ia le tau wala ngala sa o ia le uso ia mari to tele le vanga le no I'm not talking about the weather o lu titela no atu ili tu lang fo ili lu ka kai fo mai mo ki o mo se mangu ia o la fa ngau le nga ku waru ka o vakua ia wala ngo isi fa pia e o atu o ona te tele pingi fiki ka mai ki e tele le tu pe nai mo ta miti mo le a onga e o isi ka kai move o me nga ia nga kwala ia claim ku pe ka miki nga manga enjoy ke ia ko fama e o ke vai ko se fa nga o mi sia ri pakanga ngai I oi I tosen ia
Ai ia te aula ia. O te le tali tonu. O le fea lua isolo fua ia gungu. E ngofo ai lau te whai atu ta tia leo e tawa whau. O te le tali tonu a me o Australia o la ile manguia o ngi usila o la ile manguia po Amerika la ile manguia. O la manguia o lo o yo lima. E te agree lau tala leo te vai atu. E agree lau tala leo te vai atu. Ma kua whapapangu mai asa u vali lau ngukulang mumu e la te au lava omi mai lau lava. O te le tali tonu o le awa o le se whenga o le kupe e mera. O le lelei o lau polo faʻasoa, o le lelei o lau sefe. O ina le ano fale ma le pou tutoa. O le me tau o le manuia. Ioi. Awa pe ke alua kua fia awhero kokongi Australia. Ai e leiloa sefe o se furu ka la e ke leilo sefe. E makua no school before se rumangai. Ai pe ke alu fo ya Amerika o ya Amerika ala o langi ka avale fe wa ikaka. So le ka avale ngai iyo. Le ka avale ngai fe wa ia ka kaleo filo. Ka vale ngai fe wa ka kaleo kala winga ka vale ngai fe wa ila ukama o for sale ike o mani fio. Malaysia ngwango ngau ke va ai Amerika. Ala o langi ka vale ngai. Ia no fa pele lo no to. Ona o le loa le lei foi. Se fer kupi. So to me la. O le mea da ua. O lo iloa posposi. O le ola posia. Fa mai ia le sitanga tata mai ana. Na mai. O le soifuanga le nei. E whaavae lo uolanga ele me tau o le triple S triple S o le spend some o le save some malai marisi S monga lusia urisi S ringo mongkua dia ding usa e mari save or spend save ia mai marisi kasi ngai su ifu ye oi so there you go triple S o ko mangkuanga pa mai le tala le si fa fe ngai nga ta mai ale na e se le ta mai le upole tua pa mai o hau asiata e fa vai lo uolanga ile maua ino tupe e whaavae e iaila umoto ngā free S's, free S, SSS, spend some, sow some, save some, mai vai. E la vea ila marka male o le save, alang o le ke le i o le mele iai, o le spend some, send some, o le spend, o le send, ma le show. E kere kako. O le mana ia, o le spend, yes, ma wale tupe spend au ngā. Whātau ia mea ia tamaiti, whātau lava o tamaiti. Le winga ngā, ele langa ele oku, ele ovea ele ovea ele overspend, no. Spend, o le lona lua, o le sow some, give, foa i le akua. Kokongi lau se furuai, o le winga ngā, te tongi lau se furuai, te tongi lau taulanga. Le winga ngā o le sow a seed, alofa i se moomia. Awa e ilis ka ngaka, o le fia ai si a o le ai uu. O le ola ai uu ia. Ia, wa e kau se ka ngaka whapenga, i lau savadinga. Ne lau a vatu sosongi ngā le tau te iai, triple S. Spend, sow, markama muli, save some. Vai lai. Eke kau le alu ai i ka makama mai fo i e kau mai. Are mele ke re kako. O le spend, o le send, ma le smoke.
Ua tu smoke le mea. Le ai o le whaatau ala vaia. Ia walanga e kakaunga yaini a o onga le lei e maua mai fo i e tātou porkalame. O le vaenga pito sili lea na tele na fai ma whaafitauli na o tātou tangata Samoa. Ka ki ere Pasifika walanga e. Ka karangoe ka kuia Samoa. O le tūlanga lea o le sefe o se tupe. Wha leo se kupe. E whainga ka, o le kutitana noa tua uia ia e whainga tāia. Ona e eile tūlanga fo ile leo tātou. O le tele fo i o me whai ale ainga. O me whai wha ale loku. O me whai wha ngā luenga. O a uma fo i wha la pokoponga ma me uma tātou te involvai. Ai e ia tia ula vaia. E au mai ai marikamanga o le whai maripoko. Whai maripoto. Mea uma na tūlanga whapena. Ia, ruinga wala i no wa faʻasoa atu fo i le vaenga le ale tau te le whaamalo. Ia, e fo inga ia ukei manga ia ukau ainga na ele wana malanga tu Australia ru tu fo i mai ia o Sicilia kwa la ia le ea mai. Ia, o le talala le no maua. E Silia kwa ingai, oh, I don't like it, e Silia kwa ingai. So, I have no idea. Po ole ale wing o le Silia kwa ingai. Po ole Silia kwa ingai e kaungofie, po le Silia kwa ingai e malulu, ia po le mea foi. O le Silia kwa ingai o ngā pua masangi foi ingai. O isi foi tanga tai whawhinga tāro na mauni ngā ruenga. Pe a movie a kungui whafo. Ia Australia, ma. E pia o tulo foi na le whainga tāna suani ngā ruenga ma niso whang whapena. Ia, peila ua tu e masangi a ia tātou ni usila nei. Oio lea, o whea lea kungu ue ke whea rua iai pe te filifili o lea ave iai lo ainga. O le tua lalo ai si tamata tautai iai. O le lumanga i manguia o ngai au lima. O le se whenga e oere kupe. Ma le whaapā ke kinga le lei. O i ngā kongwai mawale me tau. O le lumana i manuia. A talo patu le telo tātou lunga le tātou por klabe le vanga la fiafi. Ia, le fritua e na whanua muripola whapea foi ia le sia de tautonga sunga foi ia Bishop sunga ia muripola. Muripola Fred. Le mafuta mai foi na iuta fatalo fatu le tina matua ia va. Talo fai. Va o mai oe va purchase. Si tina matua le no waluasi foi na iuta o mai oe le vanga le fiafi. O lau te hiro le te sau whailu mo lau TV kai miningi. Al talo fatu asiata mo el tina matua. Le nganta ilea o le tina matua vai tupu. Ia ma le tau foi maftanga. Ia emam nganta ilea ia o na yo to fafine ye na yuta. Danga su sisters. To fine ale va me se foi ia samotu. Ia olia. Ia taulasi ma utu umala. Ia matu whanau ngata fo ilea. Ia o na yutu te ito lua. Ia whape fo ileu sa tu talaso ma utu umala nai mafuta mai na yuta. Alo fitile tu asiata le whangara fiafi. Ia le whangara ina fo ia antinga solonga. Ia me se fo ia le tutonga. To li ia tu filau. Ioe. Ia ma utu umala va. Le mafuta mai foi I lungo le tātou porkalame ma le ano ai tau le tā ua te foi o tō suafa umala ngai whesito a tele whatalo whatu le mato au sumpa ngai nā iuta a le songa Bishop Philo ma le wharetua ia la ngutu e la mana mako vai ngā mako au sumpa ngai ka mai ka I ngā le mako au sumpa ko akele ngā manai nei tama le au tonga nā fo na mato Philo ia ma lo lava talo whatu fo le songa ia tui masivi moa au sa Bird Mackenzie ma fatua ma futa me fo ne vanga fiafi ia ma le ano no ai ta lofa I le ate utou fa pe foi ia siaro ia sia wo ia Daniel me se fo io sia tutonga ia afua tasi ia ma le tou foi ma futanga ina Washington State ma lo le soi fo mo ia le vanga o le fiafi ia ma le to telefo yo to solo mai ai nai Oregon hata lo fatu ia le maftanga fo ia Samoa nai Oregon na me se fo il fa fenga nga Pastor Ben ma le tua ia lei me se fo ia to tele la fo yo to ia ile le vanga o le fiafi hata lo fatu fo ile maftanga nai California
ia sunga ia tu le pa fa te sua mai se fo yo se tatou vaenga ia fa malo la vale ono sai tu fina ia mari noa mari tautonga ia fa talo fatu ia te auto ele dei vaenga o le fiafi ia me se tu fa fina Belinda mari tautonga ia pe foi ia tasa mati le pule ia mali tautonga ia to palatai fa talo fatu le dei vaenga o le fiafi. Eu so vosu nga chesi saporu, a se yuli chesi saporu malolo fo il soifua maua, malelangi e mama, ya, ile deivanga o le fiafi, nga tala ile a special shout out se o nana po se o anti ya le sina. Ia mse o matou fale na ipuyala, mai au mai kai fainga kaya ya Eva Melissa, mai se vosu nga ya Mikey, ya, male fanau, male to tele o tou, se uso ya Joe, Big Joe, mai se fo le tautonga, ya, ta mai te le 49ers malo lava le soifua maua malo le langi e mama e le nei foi vaenga o le afiafirunga o le tatou porkalame o le tautai iae. A special shout out se matou nuuna ma se o matou mafutanga le na i na Washington ne mana tua matou mafutanga le na fatoa amata ina o malanga atu Eli i Washington e o le nuu matai Samoa Washington e ia le tofa au matangi tautalaola ma le fianga malie le tofa tia moi malai ya mai le fianga au le o ngā tai vai le fianga le tai fono ya afa masanga tole afoa mai le fianga fast Tautai ia a me se fo le faletua tofa ya lio fa vai ia mai le fianga au le o sa pali tamo le lupe siliva ia ana ngata fo ilea ole fianga ia mavaina ia pole tofa ya luatua ia savea freti ma le faletua tene mai faletoi misa loni ia me se foi o faletua nga tele fionga tau ili ia fionga ia le lua sunga ia lino ma moe ma le faletua ia me se foi tina ia fuatino fai malie mai le fionga au le leile o sa tupaitea pe foi sunga ia tabaita ia joy ma le mafutanga malo lava le ono sai ile nei vaenga o le afia fifa talo fatu asiata e sia tatou mafutanga au le lei lava le na i Seattle ia auto lungo le tatou YouTube channel malo lava le ono sai malo le fatu toa ioi o fule nei o fula nei ia malisi tatou lang tamala lea maua ia tatou i Brisbane ile tatou patapena tua ile talinga malo foi Brisbane ia po Queenslandi le o confirm man tu follow confirm le malanga tu ale tamaita ipale mia ia ile failongaina o le fa tau sanga o talu ona fatu lai le parti po le vainga fa fa il fatu tu ile tu sa mo o tasi ele ngata fo ila ile o le fionga te fono sunga le au le mali toa o le fo o maua to faisi to tele le au malanga tu na Brisbane pe ama to sfuru lima so yo le parti po le vainga fa fai le ai fai malanga tu ia ile amatali ai yo le malanga ta amilo fo i yo le fa ma tu no le fa tu sanga ile ngata jalu no fa vai mai le fa tu ile to sa mo utasi ai o sele ni mo fo la mo fa yo no mo le afiso so ni ile ile fa tu ina o se mota e tapu vai tasi iai po o se to ainga o le vai fa fire fa tu ile tu sa mo utasi ia e fausi ai nai se mota tele ia e tapu vai tasi iai ele ngata o tape na ngai al party ia e fai fo mato ainga o le au supporters io tai pe fo ila o le tulanga i pe tesa la toia ia fa pena fo al talo fantu ia njau le fantu ia pe se fo Cecilia ma le tou maftaka de divanga o le afiafi ma lo le soifo maua ma le langi e ma mal tu fine ia o tila to no mai pea ia fa malo atu ia ile divanga o le afiafi ma lo le soifo maua ma le langi e ma o tele o mauti noa mo le fa fasili mai malo tu to tasi po fionga ia fo pe malanga dul tama tai pale mia ia te auto walanga o leu te vava ia tu mo America la to o lea e asia ele fast malato fainga malanga ia California e ia te unu California ona
a matamela ia lea o fefu Alaska peo o Alaska le mo ya autou a mai a leo Alaska ona malanga le ya autou Seattle la autou vai e tunga ile but this is just a rough and I think ole la vai ngam muri le na ia ile itinerary or fainga malanga le malanga tu malanga plan e mo vai to aitou nu tu na California ona a matalia leo tu langa fa mo lunga i Alaska fa solo mai ila ia le ina i Seattle ona so ola ia le ma Utah malo Utah ona toe malanga ila ia le California ioe ile fa mo la vai i California awala ngor te mile tau toi pe na tau nu tua pe overnight or something malanga lola ia le i Alaska ai toe fa si foi fola i California pe a mai a Utah a lola California ona fai malanga lola ia le Hawaii. I think that's your o le taimile na o le tou ia lo Hawaii o le lai pe o mai i lola mai Hawaii o mai lo i ha matou ai te tau na tau olunga mai ia matou ia o te ronei a o se vainga ia mo Ausitalia e tala malai ia Queenselani mai le asofa 5 ono fitu e fa so Queenselani manatua e faika ko rua i selenga Queenselangi o Queenselangi le pia kau esea le panga o le skaili le pingi Queenselangi le anga e tau nuu e maletatou containers mai Samoa o fua o fa ele anga o le a kuku lava ia le au malanga mingiska o faipule o kai fongo o ila tau fu ila tau te toi fa tau wina maya e le mamalu lo tele o le atu nuu o le auto va atu ile aso e fala aso ia le na ona malanga le la lo e Vitolia e Melipone ile vai aso lava le weekend e se so ai o po le weekend lo na lua o kitopa a mai ala ina ia ona feto ai folola ia le sini le te tau va yetu pe ia mai alo sini ia ona malanga lo le America o se ata fa ita ina o le fainga malanga le lo loma monisi o lea e fitu fasili Maria tofa heda e foi i Samoa pe a Hawaii on fatu okay then yeah I think that's she's right te longa sa the only thing I know e taubolunga mai nei New Zealand but a failao lea la accurate le yeah no la sao yeah il tu fine thanks Maria mole so soni mai le tu langa le ai peno fa tu no se ata fa ta ile na fa nga malanga ai ele to ma lava il fa so longo le lafo i vai aso ole ama wo mai ava noa o tai fono malato lau ea mai sui o stete te tasi ma tunu te tasi ea e fa marino atili atu vaenga ia mo le sila fia lau tele e autou ea ka penga le ia mau fo ile na ava noa ea e matua tatou atu ile malolonga. Let's have a break. Ka kwa mo koutou break tatou fo i mai ia ona tatou atu le tatou faasisilanga me se tatou aso i fo mas fana ona osio o atali ia Ryan le faia le tatou proklame ma le tu mo Ryan no ni we ia le tu faia Ryan e malam lama mai la fasa mo ona ia o le sauli tatou producer ia misa ona o ngase le tatou tam ia la tatou atu tatou malonga afo i me fa o tatou le tatou proklame me se tatou notices ia ngata ile aso i fo mas fana. Color Shop in Moatoga can brighten up every aspect of your life, from interior to exterior. You can change the look of any project you have, from auto to home, around the yard, and everywhere else. Bring
bring color to life with our selection of the best paint. Come check us out because we're more than just paint. We got bush knives and a whole lot more. We're the folks that will help you kick that drab right out. So come into the color shop in Matofili. Call us on 25577 or 21527. Drop an email to cs.creston@gmail.com. At Strength on the Johannesburg craftsmanship. Built tough to withstand our unique climate, our roofing is designed to last for generations, providing unmatched protection and style. Whether it's for your home, business, or community project, trust SMI for quality and durability. Our ColourBond iron roofing is not only strong and reliable, but also adds a touch of elegance to any structure. Engineered for performance, our roofing stands strong against the elements, ensuring your peace of mind. SMI Hardware, where strength meets style. Proudly Pacific, proudly local. Visit us today to find out more and see why ColourBond iron roofing is the perfect choice for your next project. Mo le whaonga hina o le talo for voucher. Dial www.pacific40.com ilo pinga te whailangi. O le whiriwhiri leo le aunanga i te whia whaonga hina e pei o whātaunga, prepaid, bili o le vai, bili o le moli, e mwhawhana utuai le taavale le ngata whailea. Tūlanga tau i tau mafa, ia po se keke o le whaipoiponga māso whanau, e mwhai fwoi ona okai, tau o le whausia ino o whale, Moatoga i Samoa. A mai ona whiriwhiri le aunanga i te manao ia, ona o omi leo. Ona whiriwhiri leo le whaleoloa ma le nuu o lo ia ile nei whaleoloa, mautinoa ua sa o le leile whaleoloa ma le nuu. Whiriwhiri leo whai o le talo whakauta e te whia whatawina, mai le tolu se furu whetu se furu se lau tala e o atu lava i le lima se lau lima se furu tala. Ona whiriwhiri leo o le upu check-out e whamautu wai lau whatau. Ma le tua, whaatu mua o whamaumaunga e peo lo swafa antoa i meli po se numero le telefoni e maise o le tuatusi. Mo lo ainga i Samoa, ma le tua, whaatu mua le swafa ma le numero le telefoni. E lua awale mfona e tutongi na ilo whatau. O lo o avanoa le online banking mo New Zealand, ma le visa card, ma le debit card mo so o se vaenga o le lalangi. A mai aloa, ona submit leo o lau whatau. O le teimi la vai mai ai lau whatau, o le awhiti se wha ai loilo i lo ainga i Samoa, e alai se whi autostusia i le telefoni po o le emaili. E wha mautu wai le whatau. Manatua, Pacific 40, ma le talo for voucher. Talofa lava, Tasi Market is here at the Maire Town Centre, the heart. Jaimelo wati leo watolu sumra fitu minuto te nei le tu la fa le tautua fa wa le tatou Blue TV man proclame o le tautai ya ele vanga o le afia fito e fatalo fatu ya te auto le o fato an join mai le tatou proclame malo la vale no sai malo le fato to tatou fati tatou birthday praise shout out ya po tatou familia nga so fu birthday greetings ele vanga o le afia fi Ole atoanga ole ono se fulu tausanga. Happy 60th birthday. Ile sunga ile fretua i antala le lei luaiva. Manu tele lo ono su tausanga ile so mam tala le lei luaiva whaavitai le tua ilo na lofa. Malo nanga le lei ua mawhaiai e oele tina ona e au lia mai nei tausanga. E tele talo pea mo nisi tausanga whao popo i lou. O langa tātou te mawhitai pea.
nei o langa le tu mau. Alofa anga from your husband, Tito and kids. Talo Sanga, Jason, Gloria, and Lanu. Grandkids, Tamira, Titas, Anita, Alolani, and baby Gloria. We love you so much, Mom. God bless. Fa popo join fa bria ka be asiata mari proclaim to te ya ni vanga le fiafi e le fionga le tua. Olisi aso fa now happy 66th birthday. Ile tina matua ya Taavaolmalii Misiluki. Ole familianga ole aso se fosio manto tina pelina ya Taavaolmalii Misiluki fa fitai ile tua. Ona olona lofa. Tuli lo ina I belo so fo mam fa fitai ile to singa yo man. Manto lo fa now wa mawai manto le mnuia. Fa fitai le mam ia fa mnuia tele le tua ile so fo tua. Ile tatou ainga ai mai sele. Tua lo fa anga mai lau fa now. Iutisone Eterei Malefanau New Zealand. Mark Tui Malefanau birth. Yoapo Gazy Malefanau birth. Davita Dolo I Sydney. Sorry, Tavita Matolo I Sydney. Ai fasilsili ai alofa anga mai ia Lilian Maila Leo Isini Ausetalia. Ai mai se fo si o mātou ta mablina I a lua manuwai Misiluki. O le aso sa aso valu ma sina e iwa tausanga e luafiru sumalwhae ato ailo wonono tausanga. Ia, whamaruia tuai. Leono sumaleono tausanga o le tina po le whaletua I a Taavaolmalii Misiluki mai le tautai ele ni vanga le fiafi. O le si tatou aso whanau o le happy 69th birthday taifu moe fiainu to o manga whalanai hani pale taitu unga leafe. E vivi whai au mātou loto o na ua mafai o ele jama pelina o na ulia mai le atuanga o lo wono sulima iwa tau sanga ile so. E ui le tele o fita mafai ngata sa e tau saina ai le iwa lava lo wora whatuatua amu ia oe wa au le mai tu sanga tele. O le te talo lau whanau I e sanga whaafuolo pel ta mā I le langi. Nisi tau sanga stele. A wale tau se ina o le whatua, whaingola whatua inga tau si. Ai mai se whaiva matiu te o te tofi, te tonu o lana ngā luenga. O le te talo foi a lau whanau I a maualo malosi le tino ai mai se le anganga a wale tatou mawhtanga nei lalo langi le tu mau. Whaaftai ta mā ona o lau alofa ia I mātou. Whaaftai Faita malelei. Alofa na o alofa nei. We love you always, always, King. Alofa anga ele mawai mo o e mai lau whanau and grandchildren. Oka, ka iki le fo I ngi parka lafo waka fiu e lau. Ia whamaruia tū le atonga lo wona soplei tausanga o ele tama mai le tautai ele nei vanga o le afiafi. Happy 12th birthday, Edwin and Eli. Is it save or save my nifo. Via lenga le alofa mlenga le o le tua ua mafai le atalia Edwin en Nelly or save my nifo or however you pronounce that. Le atuanga o lona suma lua tausanga le so. Alofa le tua mafo ai. Le ola mare malosi mo ele talito anga ile aonga mo stai. I matua le amatanga le ole poto o lo whanga mo oe mai ainga o lo tama I lua tuanu o Australia whape ainga o lo tina. Ia o whanga e whaasitisilia e lo whanga o tu whawhine malo uso e to Tasi. Aia whe mawhi a lo whanga mai matua e atupe and save my nifo. Ia whaapopo tuai malo whanga mai a asiata ma le porkalame o le tautai e I le nei vaenga o le afiafi. Ia, o le sila whamunianga e fia molia tūtai au. O le aso fia o le sunga ia Danny whapefo I le siana fiance ia Geneva I Hamilton. Ia, o le sunga ia Danny o le alo whaasino ia sinmana I sikuini ma le whalitua ia taape ma le fionga malie. Ia, whamrumia tu le
lua sofia le so taiao o le mo meska ko waka ko kuilunga ia le so taiao le a tu fatasia i la ua i le faipoiponga i lumo le tua i le ekalesia Yesu Keristo lo pia so ngatai pe ia faipoipoi le lo le malu le i Hamilton le so taiao ia o le amuvela le no au ia toi le so taiao mo le bawina fo i le sofia o le fanau ia o le tamaita i Geneva, le tamaita i Tonga, lo no wingo le tamasi i Samoa, o le awha i poipo atu i le tāhine fo i lole mai Tonga tapu. Malo au pito, malo e tau lava, malo e lelei. Ia, mo le toi whamuria ka mai a asiata. Ma le tātou purkalame, i le nei vaenga o le afiafi. Basi wani tātou o Filipino, nisi o tele o Filipino, le mata mai ui, le malama mai, i le ngangana wha Samoa, ka mustapo ka yosa ini o ngalahada. Ioi. Maraming salamat sa iyo para sa inyong pagkalantaw, yung programong sang Tautai i le Blue TV. Umat pa Samoa. Ya, tu may mga amigo and mga amika sang Pilipinos. Kamusta dalaka? Ya, may lemang siya. Ya, manisi lava fo yo tau pula vinaka na inisi may fiti. Ya, vinaka baka levu. On mo ka kele o nganga ukau kalai. Ya, o le fa manu yanga umanamia uma. E te nofu amo te talo i le tua i mwhaino te tautala wha maori ki ora, tēnā koutou, tēnā katoa, kia kaha. Japanese, ni hao ma sintai o, chinchachu munchin, hu chicha. Ia, so le ungi mea o mea o le fai kula mo le mau ya au ko ya i ngai nganga fo ya o le poncho antom pisi ya tumpai na ya saka ole ma ngai ya le me le o la o inga ole tau ia ole tau ia le me le o la o inga e ma fai inga e o ai singa nganga adios amigo e causau ya ese ale adios amigo ese le meor kau palau vale vantu hale esa le faitala leanga o si tatou fasi silanga le ya ona peino fa malulu atu ele o fainga ruenga sunga misa ia o le fa matau fa ngali pai linko ise o watali ia Ryan ngavai Ryan le tu valu so we'll have this notice from le maftanga lo tofanga fasil silanga mo alo matama fanau can have that up Ryan, thank you. Mai le fioanga matatufu lo to en lo tofanga fasil silanga e vala au fa lo atu ialo matama fanau uma o le tu malo o lo tofanga matatufu en vavau o lo alalamba pa au e Brisbane au Sitalia o lea ua e se tofa inisio suyo le tu malo o le afaya se tatu fono ile vaya sonei o le mata upu fia tala noi na e fa atatau ile fio mai o le fionga ile saufa pito fionga ile pale mia ile masina fou oktopa e valu siaya au le fau ile anganga fa alo ina ia fio matala au mai ile aso sane rono winga the day after tomorrow. Ona ele o joy yai nianga ai tau nuu mai le whainga malanga. Whaafso te mai le telefoni le utu inantu ilunga o le ofa 5 tolu valu tasi dolu lua fitu. Whaafitai sunga le te fono si tangata aso ai nonu. Ile numero le na utu inantu ilunga o le ofa tasi 5 lua tasi valu. Ia po o le sunga le whaila utusi whionga ya tau ili na nai fetuna. O le no whanga e whaia i le afa o le tonu i le awhiawhio la sasa. O le McDonald's meeting room i Woodridge i Logan. Ia sainia e le teitei fono ma le whaila utusi lo no winga a whaingo fier whasi silanga lea. Tā mawhana uma le tu malolo to whanga ma tā tufu ma vavau. E mo o mia le tau wawhiwhio atu. Nisi la vo o tau e lango sua le wha moe moe
leanga o le ua whaelo mai le whai malangatu ia o le tau lupe whalele whionga le sao whapito a o le pale mia o le tātou tunu i le malangatu o le vanga whaupu whai ia le alai mo mia i le tau whono tanga ia a wafu i te unga o le aso ia mafuafuanga ia mo le wha moe o le no whanga i whai ai McDonald's meeting room longo wingo kongu e ile potu fono le nai le McDonald's nai Woodridge e Loken Central o ina e tau te whelo iai. O le sila tatu fasi silanga le fatu atu ina mai ia ona o le taimi whaana nati mai le laulau mara committee Brisbane i Ausitalia. That one Ryan. Ia ono le fatu a kiriki mai le fatu a maua nei mai lava tu titia whaasala le tau komiti. Ioe. Wa le vali tanto wa soa le fatu a tu mori mai le taimile nei. Uio lea. Ia ole a lea whaina. Ole so vai tua. Mole komiti tele ale fasti kunselani me sa mo e avanoa. Ole a whaia le emergency meetings ona oni fesuia inga taua tele i le aso sa nei. Now, o le whaasisilanga lea, e whaasala watu le meeting lea, mō so o se sa moa lava. Leanga o le ua mai tau atu, mana tuana o whai atu, e pe amara se furu lima. Ia le numero le au malanga, a lea la ua toi au mai le sunga le whailau tusi. O lea tangia mai, ua toa lua sifuma le lua. Tangata i o le a whai malanga atu pui. Ka ima ka ukia Brisbane la tauia. O lela ua maua mai to lusu ma le lua pe ma lusu ma le lua le au malanga le a fai malanga tu ma le fionga te mai tai pal mia ma le tai fono sunga la au le mali toa mai ya sa i mai sa mo anga i Queensland i le fa moi moelea o le mela lea ia ua to te talo mai ai le fionga le tai fono to fa matua ya au pipinga mali to puala ma le lau fa mo le mole sa mo u malava e fia au waiatu there's an emergency meeting ile aso sa nei. Now, ia maua mai lava o le ua watua lunga le address le na ile ta o le lima. Ile afiafi. Ia o numera fu ina fa mole mole o tau kunselani ma Brisbane vala au fo ile taimi le nei po le aso tai au e fa mautu watua ai au le na o tu ina antu lunga. E talo sanga tu le committee mo o tau no yo tu au wai uma. Ile emergency meeting le ia ona o tulanga lava. O le anganga tali malo mo le wha moe le malanga mai ai. Ia, le vaenga wha au whai i o tau ele. Ia, tasina vaenga taua. Le ua tu ina tuilunga mo o tau. O le isi tātou whaasisilanga lea mo Brisbane lava fo ila tau i le amatatu le vaiaso lea o lo o whaalau i loa ai ia le misiona lea. O le toe fio mai pe e toe fio mai Yesu. Can have that, Ryan. O le whailaunga whaapitoa fo'i o aso i e tau te sila mai ai. O le sunga le whaafea ngainga. E tau whailoinga, Basta, Reverend Alec Moana Willi Papu, e ma le whaasolonga fo'i o lantou misiona i le vaiaso atoa, ia le whaasalalawina na ua tau sila mai lunga le tātou flyers. Ia o le tangata fo'i e tele na iana tangata e tu inatu pe avatu fo'i ma whauo i le whaamoemoe. Ia ine nei me alo fatupe. Ia e fua lava fo'i tangata mafai ona e vala aulia ma au watu fo'i i lea wha moe. Ia o le manuluti po le ano fale o le savali e toe fio mai Yesu. E mana ia fo'i lea vanoa e te suatu. Ia so ua atofa mata ua ilunga sila ne le flyers le nau tu inatu. Ia aua fo'i lea tūlanga fo'i o le misiona wha au. Ia i le vaiaso o loo anga fua nei. Aso sa, aso lua, aso tofi, male aso wharaile. Isi na o mata upu o le amawhai o na folaina. Ia i le tātou misiona lea. Mo i lato umalawa foi. Ia o fia i le lii. Ai maise e fia. I tūlanga ia fionga masa i lili. I le whinanga lo le tua. Ia, o nisi nau tātou whaasisilanga, tele lavo nisi tātou whaasisilanga whaangasoro solo, ia, o le awhai atu le vai aso fou, ai ona o le tātou taimi fo, i e tā loa le itulai lima, ona tātou kolosi fo ila ia lea, i Amerika se isu e mai po soifua pea le tātou waitu masani, ia o le tamama tu ai le tu tau whaailohina. Ai,
o iai la i le mata upule langa i le vahenga o te fia manao. E a fea i le tatou faʻasoa ma faisi ni tatou tala, wa lo lava pea le tatou taimi. Vai atu le whaafonga maua le tatou. Atunu i lunga o le nei, ala ata o le televise whaasalalau o le Blue TV, ma le porokalame o le Tautai iae i le nei vanga le fiafi. E moni lava o lea ua maua tala ma wha maonia mai e nisi, e la tau te sila fia le i le sunga ya Jeremia su ale leo fuilea. E no vatua le atana nafi. O la ua toi whai ngā luenga, o la ua toi tonu o le matanga ruenga malure malo i tonu si o tātou o tunu. Ia, mana tua fo i le tātou tala na whai atu ana nafi. Ia, e makuā kele e kele le fesili ma le ngungumi, ma le whaaru fesasi, e mata upu whapenei, ai peitai. O tuatu o ni mea peitātou te vai ai o ni mea e le whetauwi. A tonu o le ali uai a vea mani o se vaenga e le lei. Le ale wingo o la utala. Ia, o le ui Samoa, po uporu, walanga lea sa maua po umatala sa malanga i tuua, wha ma vai mana mtanga ruenga ai whai malanga tu Amerika Samoa. Lea la ua koe fo ia i uporu. Ia a tonu o le a taulu o le ua whawhai ngofie mo nisi o vaenga o suenga. Ia tūlanga o loo taatia mai ai ia nei mata upu. Ia a me se foi o le tūlanga i le tau sa ilinga o le mea ame o tonu. O le vaenga tā ua iatia Samoa. O le mana ia o le langa tō mata upu nei. E tau te sila fia ai. Le te le o mea sa nā tia mai ati o tō matatu. Mea fo isa le isi la fia. A le ua mafai, ona tau, ti kako afe mai fo i le ungi la kapi. E le se ala upisa no upisa antuai. Au te langona o le fo uo i te ai tino, matulanga fo i o le vai atu. E le tau mate ai tatu vaia le CEO fo o le manusapo le la kapi Samoa. O le afirifili ai se tangata le sa avea, le fo isai tutonu la vailvanga fo i le HPU. E le tau mate fo i o la tatu vaia tangata no pisa tuai. Le o le a avea mawhia o ngafou a le manu Samoa. O ia atangia mai ai. E lau tala le tau whaiatu. O le malosi o le whainga wha kengi. Ma whainga wha porokiki. Lea i to tonu o le tātou yuni. Ma o lea lava i to tonu o le tātou whainga. I tonu o le tātou watunu. E le tele asa utala le verso na te nei. A ina ua o toi sao whai mo mata le leiri wha ataltala noanga. Ale kapiteni o ia le whaia o ngari tātou au 15 le manu Samoa. Le fionga ia Mase Moni Swoka. Le sa whaia le Radio Samoa. Mastasio sifa sa lo Radio Samoa. Sa o wa ai e na tele Itali na sa o fesili sa tu inantu. Ai le ngata foi lai lea. Ia o se sau noanga foi le whapea mai. Ia o le unia tātou e le intupi. E le yanka kukupe mkurang whapena. Now, o te lilua, mai wata wa ia lofa fo i le fionga ya misa. Tate wa ia lofa fo i le ono o le tūlanga, e tau te sila tua Samoa. O lai no tia le faʻasoa le a whaiaonga. E peise ka ngaka o lai kaufia maangava, o lai tau malemo wa turfa fonga le tunu. No mata le leimo wa ia tu te whapelo ulo te oitalo whai. Ina ofisili ia seu manu tulau o whaonga ina mai credits for ile Radio Samoa ma lato whatanoanga. Ina ofisili ngia seu manu ia mahonui. Ia o lea sa e pisa mai ngei le kaimi o le World Cup o lua fesu kasi. I mea sa kukupu ma mea le sa o ngawhaia. A o lea la ua e alaku ngei le lua ferusu marfa. Sei fai saukala. O yei se swinga o ngei mea a o pule ngā ia sa iai. No fia whaalongo e saura kati. E se are fisiri mamao i singi malwhainga o kati. O inana ulo ai. Tā lofa. O le tangata e tū ai o ia. Lea la foila lea na sauno ai le fionga ya au mua to o vaenga le maa whaatanonga le sports talanoa. Ma nei e o fina ngalo lea morkaka e koa koe whamaongi loko. Ioi. Lea nga oa. O ke misi alofa ku ya masi.
Ma o koe fesilingia po o fea o iei tonu le moni o malona whaamaoni lana tautinunga. Ai o le winga o te whatuai o te misi alofa. Le anga e tangia mai langa kari. E le o fia kari. E lai ei le mea lai anga kawhio fia. You can tell by his body language and you can read between the lines. Iana upu mana tala. Lai nga ki loa lai whaleko. O le fisili la. Ai se a e sanga whai whaleko ngoi a mea. Ai se a e sanga whai whaleko ngoi. O ai tonu tangata i te tonu i e le te tauna o ese. O i e le te tauna i wakaunga o ese. Lea ua umale se lautau sanga. Ele mawhai anga o ese ngi kangaka. Ele mawhai ngā aru ese wha mawai le toi ina. Aru ese male chairman. Aru i fo ia e wha mamapo pea langa kai o rikua ngai. Ua le ai masesi e koe fia la fua ko se kupe. Le ai o vai e kuru se laukau sanga le na whai ana nei. Ua le o toi ai tangata whai pisi ngisi longa o aso ia a whaingi mea ia na mangusa mo le teleo o tangata palalangi o tangata foi lele kampangi ke kele malanga wale ai masesi wa tau le ai wale se inka lesi foi lele o tangata ia toro ole si foi vaenga ole prestene ole la kapi toro mo foi se taimi ma filo ai mali to fana mulo ulu e be fela no foi tu ele fa pe a mea o tala noa personal o le fesili mai lo loto. Ele mawhai a o na whaase e tua ngalu. O lea maua and I know for a fact e toi ta mo ena mulau ulu. Ele pāloka o le lua whelu ono. I know. I know for a fact. E koe ka mo e le pāloka o le lua whelu ono. I lalo le whaamaru le HRPP. O le fesili la le fesili e lo mawhufau. E sanga ngongo fua la e ai ko kongo ngi ko finga. E sanga ngongo fola vea. Le ufa mawai merka malapo ale le sai i le HPU. Le vana nofo i to tongi ele laka pi Samoa longa pei. Which is ole tūlanga di taun to tongi mai ele World Rugby. Ai le ima whainga ko ngia le World Rugby langa ele mana na o ele tamalea. Ai vatu ele mana o mana atu ele pai lang kamalea. Ko kongi le laka pi Samoa. Le ala ufa mawai le la kiki le kulo. Ele ilaka pi ile o langa a koa vele i ka aru se mangusa moa ele i alungi. Lea la ua wha mawai. A lea la me i CEO. O le upu moni na, lea la tau wa ai le CEO. O lea la CEO wer kakarea. Tuli muri anga Brian Lima, tulo, le wha umaina langong kalake kong wha umaya Novema. Wha malo loma wha pe mai ua leise kupe. Ai kari kongu mai. Or kanga ka lengo upisa kuai le coach le la sang. Or kaka nga le la coaching yan manusa mo ke kofi. Iyo. O le fesili la le fesili ai lo mafofau. O iai ea se popole o ngei kanga kai lea kuhu. Pe o lea o le a fai la vai le fae le lima ua mea. O le a feta ngofi la vala tau e fosi le fai ngau ngei mea. They don't care about the country. Pau wale mele la ko ke manga o ai, who cares about these people le karkarango mai. Pau wale me amai la au kamai o mai I walanga e le rope mo wefso songi ngo campaign o lua feru ongo. Do you know that's one of the thing e se lo fa ngoa ngi kangaka. Au kala le. O lo fa ngoa. O te le loa. Po o a fea ea a tonu ai mafau nei tangata la tau te whaia ea ni winga mani mea mani filifilinga wha maongi. O le CEO sa o ai lo mafau maro ukari kongunga. O le CEO sa o ai kakau wai tele, nai tele tama whanau. O le amele mawhailanga a waku se ilala mapusua e wha CEO. Ai se ai le vifo ai ngaru mane mana George Towers ngali sa moa e wha CEO. Ea ia mailo potu le vasa. Ea stand to malata. Ola le kamakuat. Kamanga. Matamua. Filipo sa ena. Ioi. Ngalu male mana root of Moors. And so on. I can name oka re ko kili. Even Brian Lima.
Ioi. E mafuana fa yatu la utala. Ai se a mele a vifo ai ngaka ngaka. E a vifo e fa CEO. Se a vifo la koke. Wa o ka ngaka ngai. E iai connections. E iai a la tau vale lei. They have some very good connections with some of the multi-millionaires in sports. I Amerika, au se kālia e o ingi New Zealand. A o ifo ka ngakanga. E kilo aku le CEO la lea au se kālia. O fuel war. E sirisilaku. O ke mala malele ya Brian Lima. O ke mala malele ya Seilala mapsua. O ka ngakanga mako ka. We know each other. We feel each other. You know, we share the pain or ka alonga. So I ask my la kamala mole Australia Rugby Union, can you help us with our academy and so on? Yes. E fai ngofie. Fai ngofie ngakala. A faasanga mai ia le wari ia aisi a kui ole ya se yuri chesi sa polu ma le NFL. Can you guys help? Please? Can you help? E fai ngofie lenga e la ngonga fo e chesi sa polu, e la ngonga e Troy Polamalu, e la ngonga and so on the name o ngai ngisi a NFL. E lau ke la ngonga le lei le loko lai kamara ngaki ngainga. A aisi mai la ma faakangi sa mai. Ngare fai ngofie nga ka ngoku ka mai le NFL. Fa poko ia le au milionea lai. Ma fai aku ai soli. Ya, oko menkai. Lima sela wa fe ngale every year ka ko ki fai donations mo sa mo ako pe America. Fai ngofie on a fai le na me ma e ma fai ngafai. I know that Samoa. E ma fai. Ma fua isia. Le anga e fe mala i ka ngaka ngia ngā luru e kui fafu. Ma tangata lai ngā luru e mei koko. O ai e fia wakuangi ku pepe ava ia kui ngai ka ngaka. Le ai masesi ngala ka pi. Iyo e. E vai atunga a sao fafai mai kokongo ofisa. O ka o kaingi kingo. E le o e ka momoe. E whiwa ia ma felelei ia. Iyo e. Felelei ia iwa alele o so le heart attack o lea kili ma le wharema. Tulau, Samoa, it's about time for you guys to know ka ngaka e sao fafai kokongo mengi. Tia, e ka kaungo si la fia. O ka ngaka e wha aururu ia i ka ko yungi la ka pi. E whai e le i ka alo, a e lengi ka mai kingo. Ola o langi kingo. Ea. Leo ke whakua. Yes. E le se ka la ka lefa mai advertisement. You can ask the rock. It's possible. It's possible le ngā mea. O la mea la lenga le possible. O lenga sau ingeiri ki ngā the rock. Whailonga ia ilonga. 60 or 70. Le fiku se fulu ole. Ole falitu ole tinao. E ma fai lai kele divine connections. Yes. Hangong wa ile mau kupe kele. To a tele e whaakangi aku oi perkangia le awa engelangi mala malele ya le awa engelangi lai nga le karo sangaku ar sanga kuilangi karo sangaku le autuilangi alai nga mangu angu mai fo ile la ko uso ya manu tuilangi le au kele si e kongeki lele lo binga le fa jula utala believe you me sa mo ele sela u kale faku ole ako sunu ako vai ole CEO fo le la ya ka ko ka pisa mo ole ar ka le lenga se ia kui le fo inga sa fa ima fa alue I le HPU kaunga kilia uma esengi kangaka ai mafua mai langa mafua mai ko kongu ka mai lea e mafua mai ko inga e mafua mai pleskeng o la kapi o la ku kamaya is ai mo le ava tu tasi le vai ngano fi mana o ya fe foi la faso ai ele ko ngeki ka ko ole e ka ko ku ngale lo il to faya Taavaolmalii Petelo ole ala le wingo la utala le ute fayatu ole mele wo kupu le la kapi ole mea tonu lava lea sa tupu Samoa I le whainga malo I le pāloka le ngake ngi. Ole ale wingo la utala. Ti ngā na si la fia e tui la epa ua whaia inga. Ai mo musue o ese.
Mo musu e o ese manangofoa o re kaika inga o re malo. Ia. Ale ka umar whainga paro, ka koe kikia umar kausanga a ko lua wherua kasi, o ka wā moe o ese, ua whaia ina, musu eru ese. Ua laki le step in mai o le whaamasingonga, matua tu vivili lalo ko o le whaamasingo sili mawhai aku, rese. Ai o au mai si au mamalu o le malo, makua o i vailele, au mai fosi, koe ka sui ngei malelenga. Sau le malelenga o le au, ai pingi mai resi malelenga o le vave au. Ai ka kuie. Mo musu e o ese. Leanga ua sumali. O le lai fai tula utala. Lea fo ila ua kupula kapi. Samoa. Le fo ufiu fai koe o ese. Ai ona la o le mahalo. Ele i maua a ke lele li morko inga kusa ua laki le vave whaia inga. Ele i maua a le lei kaupule pulenga maanga meanga ngau ngake umia kasi le pawa sa oloko. Ai ti en lo maleaka ele i kau longa wha moe moe. Le alala le ngā fiu e koe kau apaka koe whaali longa malosi. Ai ua matua tu vivili ar ko or whamsingo ngam whai medfong whikalai. Get out. O ese roa. O ese. Lea o le a wha o ngā inga, le wha kau konga, lea ngā whai, lea ngā kou ka ngofi ai loka le whare whamsingo. Te lo le mea leino ofia atai le mea lea. O le mea leino ofia atama pe e o soai le ti ngā olo ta ma fau. O lea la ua wha kau sua i ngei ka ngaka i la tau le ae whao e le o ea la vailunga, o le ae whao ngā whao mai a e le o ese le itarpipi. Lea o mai le so le whao lava. O le winga e lina vetu lau tala. Lea la ua kou o mai ngei ma kou lau fa mai o le whai ngā mālo o le whale ie. A o lau whesiti. A o ai ngalo kāre whare whong. O ai ngalo kāre whare whong. Na musu whare whare whono ie mai tala o na whaitutoa. O ai na mafua ai na tautou i lalo le whale ie le whai ngā mālo, ngā mango mālo. O ai ngā mafua ai ngā whakauko i lalo le whale ie. Au te o fua o le tau le mama. Le ala ngā leo ke whai akoi. E tau te whai mai fui. O tau i e kau le whai kua fake page ma mea uwha pēnā. E mese o tau i e tau te whatau e muma. O iwa o loa ai le tau vai tele. O i kou ke o whai ko ngā whiki. E loka. E tau te lo o tau e loka le whale. E loka le whale le parmengi. E le loka. Nga vai a kua le leo singia nganga kulu mar whaiko koa. Lai whaiko lofi mai kama a kia. Kaka fo ile leo kia Graham le ngai mo. Lai whaiko lofi mai ko kongu. Lai o mai kau whapipi mai pepa whape ngai. It's locked, it's close. Yeah. Yes. O le mori mau le nā se tasi o leo singia. Lai ko kongu o le mkanga ruenga kemingi. O lan tala na o lan mori mau nān whaietea. E kilo kunga. Wa ola ko nga fa ko ngo iken kai o le kuku i va ile e kiro kunga la fe ko lofi mai ko kong le rope ko kono e maleri ile le vaenga le wa vengi mo failo kusi kai mingi mala ko vaenga who knows I don't know ai fa me tul tunga la fe ko lofi mai la lo wa mangua e ko fa fongo nga a rule la lo wa pie tu lo e ofu la lo fa penga e fa vai ko la fe ko lofi me ko la fe ko aka mai o mai lo kar fa le ko ala fongo runga ki ala vea e wa vai la tatou ye. Lai fai le ya ngofonga i lunga lai lau ke ngofonga o le mingiska nga sa irke. Lai ngofonga le ma iken kai o le yanga. Lai lau ke lo they knew exactly what was going on. O lai langa le ka ki fai aku. O le mali e ya. E uma na fai lo mai ma ta uma mai. E tangata ia te au. A o kanga ka leanga. Lai nga do even till now. E vai la ka ko i ma ka ki Samoa. Nga o nga ke i au iken kaio. Wa ke i nga ua walesi aku le. Ia leo ma walesi aku. O leo sa vali whamsingonga. Wala nga ke le iloa. O le sa vali le nga sa vali e le whamsingonga. Ele i loa he iken kaio. Ele i loa he. He has no idea.
E ser ka ngaka le ngaru ka ui, le ngaru longo ia le. Yes. O ko sisi le Samoa. Le la makangu faʻasoa ko i mea. E se si leo. E se si sa malia le ngaru ko kongu waru ka u ko kongu ya si makiva. Le mea le ukupu. Fongo whaakope kopea ia i ngā masima kiwa, le sākele, whaamsingo umaia. Kola ia le CJ. O le akako sa vale siaki pe moi. O lai wa loka. Ai kua iei ia si fongo whekalailega mai a. Ia. Kua iei fuoko le fuwa fisi. Le ai. Langa makala. Wa ke i la. Sa oi ka meki sa vai mana kukala. Wa ke ila singa oe. Wa ke ila singa oe iken kairo. Lai pala ko e vai vanga i lunga. Ah, ai vai vale le lunga le official for vekalai. Lai vai vale le inga ma valvala au mele le kio planning o ko se sila yonga ofu yang se vai mai. O le pingi o la ukala Samoa. Elengi ofuia e ofu se leo. Se top cop e sawe escort mai se fam singo city ira kai milenga sa vali mai koyo makamaka video nga ngai sau manga of surveillance wake isi ali inga ua vala au wakule of ia leo ye le ku fam singo nga o le asava vali le fam singo kol mai loa e fam more kaofi le la rush mai le nga sa wai tulaua kiri alu sa ukala sa wipise me vale va kulfa fonga Samoa wale fomu ma nga sa ule pia mua mai luma wa pay o ia he knew what was going on no akele ilua okay they caught him off guard ala ku mai longa of why civilian manga skai dia fo ngal la na tonwa ai vai la ye le o ilua ko akili ko makamakai le meranga lenga sa vali me loka nga piko mai luma mala ame wake. O le ala le winga le na faya tula utala i le vaenga lea. O le ala uo mai ka pisa fa mai o le whakau konga le fale ie. Ai ngalo ya uko. O le kou poko le anga ngawhai. O le mea nao tau whawhaua. Nga mafua ai. Nga leo. Le whainga malo i ko kongu o le maoka fongo Samoa e whaakau ko ai mo le urua i kaimi o le mea ngau kou whawhaua. Kou sila la Samoa i le matanga leanga o le atua. O le atua e ami o tonu. O kou sila la i le kou whaafea ngai o mea. Nga kou sila la i le mea nga sau whawhai ai lo le HRPP. Ina ua whai le lako ua. Ua whawhau le lako la au lea. Ai uma enga ua koe aloa ia ar whakaukonga i lalo le fale ie. Whaauru fale loa leo le whainga malo. Whai le fongo a maka. Ai wheka ngisi aku loa pengi ka maiki. O ko vai o ko le mea lenga maso a kua iloa. O tausi le sila lai le whaafea ngai o mea. Feo lolo la le fasto lalo le fale ie. Au whea la le mea lenga ku ua iele kua au wha maola lunga mare au whawhau. O whenga ku uai. Lalo le udu. Under the breadfruit tree. Under the breadfruit tree. Oko mai oko. Leanga e whape ngā. O lea tua. E sao. Mama mala vaia. Paka. E o whea lari piko. O whea o mengi piko siringa whaalumai ngai leo langa o le Samoa. O whea. O fea e pito sili o na whaalumaina ma maua lalo. O lalo le whare ie, a laike ngofo ma e malu ma maualo ngofoa, po olo walaku e ke ka walaku ki whainga mea, ai kuri o e suese lau uru e ke ngofo i lalo le uru. O fea matanga. Ioi, e matanga atu le mele na. O le la aua na e whawhau. E te matua e to e tautau wai lava. Ia le ua ukango e vange lo loko aku mea ia. You know, e o whakuangi kala. Honestly, o te le fatua se tala. Ai o le mea mongi ngā e koe Russia kul ka maro i ken kaio. La ua lenga mai wa line up mai wha masingo. Le la sau solo kola kulo marka maro ia nga leo lai kai muringu i whare wha masingo. Wha mole taufi musu atu le la u amaun ma wei.
Lenga sa wai loka nga sa vali mai fa civilian pese leo fa sa mai istimoa. A o tō nginga e kakaunga ko nginga inga iam fa sa vali mai e kakaunga ko nginga papa. Yes. Olang ko nginga ngai kaunga escort leang olonga kiuke lea o le pui nga o langa pose le la o le whamsingu siri. Pe aku uai kūlanga o le lenga o le kulafongo o la kou e la kou ki servinga le kulafongo. Au fengi mea e oso mai male ofu ai mafti. e oso mai e mafti mai le sau. Nanga fo ua kei, na lilo yo lātou manatu. Na lilo yo lātou manatu. E le mafai ngā au lea kua e ngi konga fiki. Au ala kou ke koe pisa ma kou koe lau le fai ngā mālo le whare ie. Ai mafau ange. Ile tau mea na fai. Na mafua ai. Na le ioe. Na le sao i tonu le fai ngā mālo filifilia. Ile kaimi mua ona o le tautonga fiti sa fai. O fea o iai lar ka mo kia gram. Nga ua maari fe e waruese. Ioe. A or kanga ka kongwa le nga sa vavali mai makia le aso lea. Lewa aveangi ma CEO. O lewa aveangi ma komesinga o leo. Tangata tonu wale na sa vavali mai. Ili taimile na sa vavali mai ma koe whaakangisia kua matau au ngani atu sa whaapito ia fia me ma whai pape atu. Tia. This is your time. Kakala le fale. Alai sa whae au ka fale lile lewa komesinga. Leala na inga ua appoint iar kakale fe ma komesinga. Lea ngai ke lo e ke rangonga yu kingu. Eyoe. Leala na lewa whapea mai an mere. Ia. O leala le wingo lau tala. E le sao ngi konga fiki. Leala ua o re kaimine ngai le ufiu koe o ese male yungi la kapi. Ale ua umangkau kuri ese marwhai ngā malo, ale ua mai ngofo, ma wha ingo sia mare mangu Samoa. O le au e wha me melo ai le akungu. O le au e kau loa po le ale me whai, ma kiva o le akungu upe o le ale le kango lima, e lima le wha moe o le manu Samoa. A o le a ngei le mea ua iai. O le ale mea ua kupu. Ua peise au a se kalapu, e peise au a le amana ia, tu lou lava. E mafua mai onga o le fiu kukuri e sele ori ia. Wa ingar ka ngofi fe sui ya i mai kofi nga ye luma ala ngofo le seo e se ia. Ioe. O e se ia. O ke ofo ya oko. La ko wa ku kingang ko lo nga ko ko sa ungi fa nga paroka. Lo aferu ai ko sanga ngofo inga. Ia. Lewo ukarango aku. Ai o ke ofo ingangaka e sidir ko a to faiar mesa ela fakula ukala a ko faiar mesa o ko ie fa ka penga palo ka ale ko ke fai por kiki kunga o le mele lei mar me o le me sa o ka ko faia fa ma vai me nga e ka penga ko campaign nga ko vai la ia e finga nga lo ale ko ke ku mai ai a ko voi foi fa ko fiki ma fa por kiki ko me yesu engi ko ai me ia nga o lalo fo ia le ulu me mo kulo fa fonga na tu. Tatou atu malolonga. A foi mai. Fa felo il tatou waitu. Au ke lo longa la ukamale. Pe ia la ukamale le la kamo el fenga paroka. Ile la tuitu malo. Fa felo il tofa. Ia Taavaolmalii Petelo. Iyo. Ilu ngore tatou proclaim. Si sa foi se fisinka ko aka. Tatou atu malolonga. At strength own Carlsberg craftsmanship. Built tough to withstand our unique climate, our roofing is designed to last for generations, providing unmatched protection and style. Whether it's for your home, business, or community project, trust SMI for quality and durability. Our ColourBond iron roofing is not only strong and reliable, but also adds a touch of elegance to any structure. Engineered for performance, our roofing stands strong against the elements, ensuring your peace of mind.
SMI Hardware, where strength meets style. Proudly Pacific, proudly local. Visit us today to find out more and see why Colorbond Iron Roofing is the perfect choice for your next project. The Color Shop in Moatoga can brighten up every aspect of your life, from interior to exterior. You can change the look of any project you have, from auto to home, around the yard, and everywhere else. Bring color to life with our selection of the best paint. Come check us out, because we're more than just paint. We got bush knives and a whole lot more. We're the folks that will help you kick that drab right out. So come into the Color Shop in Moatoga. Call us on 25577 or 21527. Drop an email to cs.creston@gmail.com. Alofa lava. Tasi Market is here at the Mangere Town Centre, the heart of Jaibolo watile ua joy tolu minuto na afalo le tu la lima le tai mia manto uni usila nei. O te fia failo atu. Ya ole ua toe maua le tanto waitu na rei loa. O matua ia upaso ile lua vaiaso e tausa ili po fe ua keva ia ili tanto waitu. Ia no folole mamili na ia uvai. O talo atu whapea ilunga ili. Ia o le langi. Ia e alofa toe au mai o ia. O le mea leo te fia failo atu. O lela ua toe mafuta ia masia utama whapele pele o le tama foi. O le tātou watu nuu i tūlanga o tala malie. O mea e le itupu e nofo aia mawhatupu. Ia le tō whaa Taavaolmalii Petelo iyo e lunga o le tātou porkalame o le Tautai iae. Ai ua ova ia tu e pe ia fo ila uko inga ua po o le ulu. Ia afio mai matala mai ao lau sunga i le li. Le champion ia le champagne tūlanga fo iyo. Tūlanga o tala mata malie fatalo fatu. Ia afio mai lunga o Tautai iae ni vanga o le fiafi. Ia te whātano whātua siata I lau whitarenga, lalai manae mani, mamalu lau whinga duenga. Ia mei se whori whawhonganga le tatou o tunu I meolo tō walala mapapa o e nai tua kilope. Whātano whātu whoi le mamalu au whinga duenga paia le tua so se whatu whaita uranga. Ia e mei se ia le mamalu o le tō au whinga duenga. I le insinia, ia mai whoi o lo Malu ai o te watafa I nei tūrao le fiafi io ia e whataro watu fwoi ni malu le atunu peo na o wharangu atua wa e faʻasoa lava ia I le malu le sio tato atunu malo le afoi le tautai matapalapala wa e loa ai mon tangata tautua moni ma te tautalesao e avesao ai ai o lato finangalo whamoe sai ma mea o lo tutupu, ma nisi mea tu titi atu e tutupu fo. Ai le o il parot. Ma lor se fo siata
Ia. Pele o whinga duenga. Ma lo lava, dati tau whai ta lo whai leanga le lei o le tātou matai siri le langi. Na tā vala ele isinala u ava. E ma whaina tau whai maisi nau tala ua o lea ua wai atu wa tutusa pe ua po o lo wao. Ai ua sina mai malau ava. O ane mea tutupu. O no lo mana o lele o to vai atu lo wao. O fa pele pe siri na fa pe foi malo uru. Pe e tau na fa to fa ile o po. Tu no va o puesto ya tau. Ya wo va le sunga ya foi de ya. No pe mata sila ya malo tomo. O fata fe poi de sospingo to o famalemo oi o famalemo ia o le vela na o mana o foi au e tau fa po o to nei e fa po o vanga na ya o to nai tole o ke rope io ia o tele lo to sinia pe un milo na a tela no foi na o foi na o pe Malor soy fo, malor la ngeva. Asiaka. Alo lava. Yo o isi le tau fa pe mai asiata se fa mole pele o sto ino miyaki. Pele o sto ino miyaki le te lua fa tala noa. Ia o te leilo pe te tau aina ia miyaki pe ai ono le fesili mai ai ono tiro mai lau mata po malau ava wa sina. O te masalo ai pe mate so onu pe wa te leilonga lena le suafono o lo husona te no mai now ai pele now o sabia ia ma le lilo te tia ia ma sia o foi o tawai malina to vai ngo manai na ia ele to dia fatuma foi ma o foi le si vai ngala ia stadia ia wa wala wa ya tuna e pe o to fatu sa na ta foi le soi foi night already le o leo te tau fasilia tu ya o el tama o le aso tau si le fia le tama le o savea ia wala ngai mo ya fo ia le va ai lau tele tanga taila na porkalami ai ele o le aso ka wi lo el tama le o savea ora o ani me te si le fia ile le fo iuso a fa sala lau o ka le no nga tele atu no so fonga asiata ia o leo te tau fasilia tu pe te tau si la fia tele savea o ani me ta ua te si la fia ia le sunga ia savea o la wa e stama e malo sia tangata io non fa malo sia so i fuole ma salo po le malo si voi le lotu po le ale me na ia po le lotu foi ai pa wa le so fuanga io tangata e fa penai e tau mate voi le so fuanga le sia ia wa pe o saveo tangata malo si dona vai sama na ti tu na ta ma pa ma te do so ia o le asia o si no mai le vainia o ia le asia o le mo mai lunga le ai o le karesia e su karisora pa yo sangata o ani meo le tino e toe malo losi le vailea o ani meo lo tino le ua pe ua toe feala o no o lo tau mafai le vai o lauta tronunga le vailea e o ngai i tulo male o poeto ya tau e o ngai o wivi o vai o lima a to uma mai vi o lo soi fu mo tino a tulo le o poeto ya taita o le si mea le ia me o lo vai yo pe to o la i muselo lo tino mo wai ma fo fonga le vole le ia mar po okay o te vai atu na no officialia tu o te vai atu tele ai na fia fo i tamai taile ai na ia o to o pelinda
O te vai tu pe fie fo ta mai tai le ile vai le o le asea ia mai to te le o to na yuta o lo te vai tu fo i pe ye inu asea fo i tu la e pala to ia tu la e pa fa te sua io o lo no winga ma tu ata ua o le matua le o le vai la ia wa to ni le sana wa la tata le luas futo sango fanga ina le vai le wa le vai na sen mai le mato telefon mai le sa mato ngal bue e sua faia sala matari o ia na mai le vai mai uta ia ma faʻasoa mai a pauari me sili ai o le tongo fie ele o ngā tonga tā e le o ngā fo de tino a sili a tonga tā e fo i mali malo si o tino ia malo whapetai ia o le fiafianga la le tioa la pida o vai atu o le matua e malosi lava sole o le matua e malosi lava a fua yo tausanga ua fia iwa lua a fua yo tausanga ma le vaile te tau mawhaina o le matua e malosi lava o ai lau wherua i matulanga o lo e whaia mo ila mare fitarenga asiata ole mele o e neila o tantunga ole tua male vai ele na ole vai foi lele la wata tunga tatano ama na pongi ya tongi ni fuduai so sani na vai fauta lai ya ma tatano ai le so sani mai foi ni tino vai ele shanga le vai ele se tatano ele tua ya o te le fanga loina le to vai ngai la tatano le po male au yo awar fod malu te alwa ma ave to swafa ya to ngai to dia ma ba au le tato tama o le langi ya ma se to ofenga yo ola tato nunga na ile me o te olai o le mafuta ile li ya mafai tauna we na ya fionga pa ya le li e so ani mai ai le ola ma le malos ya wa perfectly a matore wa ine a to nisela o le machine ayo ole mela na le tata manda fotai tai ke tate ot foi le iba se furu wala na ya tai ta wale iba se furu to sanga tanga to le iba se lau na ya sola o atamu ba eva ma ngale o kangiru mo leila fa marulu tulana le no fa pe wa iva lua ale yo le buto mane tual tata no ngole valu lua wa valu lua le matu le matu ya ale wa le o le se la ta o tunga fa mo le siata wa valu tasi oi wa valu tasi o le wa valu tasi nei de wa uma nei ya wali o ya fe kwali la solus furiva ya mana tuala vai tau sanga uma fora le lota asofa na asoro furiva o kuso ya le la wa to ai nei lo alutas le wo savali nel vatas yo ma falo malo va vitai ole ya wa lo lo soifua o matua lo soifua ai fa vitai ya ile fa malo longa le tu wa o kwa e malo sia o la tala le ina ofisili mai nei tanga te nei fa mai soli o vai ku ya pira tu lo wa so fa Taavaolmalii o vai ku ya pira li o matua o vaku a ole sio le ngasi vai le po le mato fia matua le maua se malo longa ko inga le sikepu nga au malo sia ya stoina ya o fianga foi le na o le loto o le fato a mai armato wa sautama o le fato a mai armato wa sautama e ila la ofisili masani no ofisili ayo ke mangaku fo ofisili walanga e sanga tonu lava mo o tama o le ha tonu le taimi e ta uai le tamatane o le tama e avei matama o le taimi ua mai ala na fai poiponga po o le taimi ua fai le whanau o le hase whato whala inga oe le tama matua ua lewa fo i tausanga o fai oe matama Paftai atu a siata mo le fisilia ma nei le fisili
I lo tato nunga wha tama. Ai wai, e se te mi whaero tōrua ia na paware whapea, whaeri lo tōrua. Io, lo whatu rea, io, whaero tōrua. Ai a moa nona sa o watali po so wa fini. O taurolan tau o tama. Io, wa whao leo wa iai lo watali po so wa fini. A te volele na alo tōrua ia whapea. Pia volele whapea ka ia my girlfriend. Io, e leo se bangana wa whai poipo ia taurole o tōrua. Ia whanau ro mastina. Maualole ole atali. Ia tau mai lole te mai titi ia taita. Tama. Ia po wa whaparangi ia dad, papa. Ia o tatou tamaloa le lono inga o tamaloa lau whetolua. Ai le ita ua o se tama. Se longa la ua whaile atali pole a fini. Ia on tau role o taita. O tama, o lo tama lali. Malo, whawhitai. O le ala le te... Pei o lo tatununga na nawa. O le atonuna se taimi lai titi o lo soifuanga na avea ilo e matama. O e tau mata, o e tau mana tua. O le ala taimi o lo soifuanga na avea ilo e ma... Wa maua o e le taito lea o le tama. O e toi. O le taimi tonu ano tama e o le... Ia wa ngalo se aso mo ka kamai wa. Ia wa ngo kamama au kara hiki. Io kere o mianga ka whearua ia. Ka ale lua o whai ponga ngare si io ai wale wango kama. Kusango tamai le iwa. Ele iwa van. Io tamai lo. Io. Ya te masalo termina na te onga po termina na te le ayo nganga pea. Iwa valu ari ela kama ia riro kai kama. Iwa valu ele mamawat. Oia mina le ai ole tasiva. Ai le ono valu. Ono valu. Pole lima valu. Io. Le ono valu no faita mai doa. Io. Ia mo faita mai loa i doa. Au lau tupu mai la no whawhawhine role au o karamai e whai. Io. Ia mo whata mai titi e whole le peo mea whai e. E kare a whamarika mai kiti. E arua wega, ia mamingo te dima my brother and my sister. Io e whapenga wingo le mea wai. Iga wo kupu ai am whainga ia o whare kuade ia ke ane wo. O whesa ia, e a whakore. E a ngawar ka ele a ke wo rako war sami o kuise ai o sa o kene i whalang. Io whapenga wingo le. Pare soi fuanga. Ola u whesili. Ia wa whawhetaila leu maua tonu le taimi lea sa e tamai e whaiasi o lai titi tuno fu i taimi ia. Wa o te iloa fo i e te le i maua te le taimi wa ono o lou whea lua i tūlanga o lau tāleni. Ai, o lau whesili lau ke whewhesili kuai. Mai character i e tonu. O le tama, o le tina, ma le tamaititi. O whea o tu ai ngata nei po o character nei e te fia play. A whairua whalei kumasu meo, e te fia lava e te whaaleo ina. O le leo whakama, po le whakinga, po le tamaititi whanau. Ia waia malau lau tāleni. E tutusa mei e tonu. O le whawhine, o le whawhine, o le tina, ia ma le tama, ma le tamaititi. Wa foi lai a olo al taimi o le a whapea mai a sume o whole a tiau. O le a whatene la ua e whatamanoa i a stama o sumeo a ia po tuskarenga a morio. Ia na ia mataranoa leo o le la o kamau koe
o le la ki nga o ko komegi ia nga fa me lo su me o fa nga ro ia o fa ko le o fa fingi ko le fa fingi ia nga ma ku yo ia le ka mai fa no kui ia ke o ma ku yo le karia kafe le su ma yo fa pe nga mi ngo ia ke ro fa mer ka mai ki e alo mama ale fo mai ke what the fele so yo e fa pengala le wingo le ko le la o fa le tu ele pe o ri le en al casiale le o pe do foi yo a kai ka manga ora ka fa finge e fa finge ale o kai mi o ma programa ora ka ke fa finge yo ara nga voi pe fa fe au yo pe fa ko inga me o ma fa pengai pe ya vo ma tanga ma sta mo ta ai yo wa na to me tia vo yo ma to fa tu pe yo ma to fa tu le te me tanga ni fa me malia ele lilo ta ai o mo vai yo sa wi de lio pili que so foi a su meu yo so mai a tau pe yo ina to tele ile o ba nga fa me malia yo ai va fo tipo o atuai e fe hole il mato fai tu la mama ma lo fa dai i lo so i fuanga o lela ile tai mi fo ile le o matua i le tai mi o le prime le fa per tani ina lo prime time le kai mi fo ile le o matua e tu ai tu monga ele ai even till now a le te fa yatu ile tai mi o matua laua lunga ya le tele o vala ulia o le are ko inga o langa tu langa foi lele le va matangata e fai ngo fianga i lo e kanga ka ai e hoku foi kanga ka ya o e mafai ku kala mali e ma ko repeat ku au kala yang fai te mi foi lele te fe lua i shopping center pe ke fe lua i po fe lava ai to fe tau i mantangata o anga kanga ka fai ku ya oi o wingo ngai ta foi fa sori se ai sori ke o sori se no fia i lo sungo va ko le fa kai lava o tele mi mi kai la tale ai o te fa tai le tua il tale ni won fa e no fa lua i atu no mo fa ta no la o le me alo fa le tua na mai te o so swani le e kalesia fa sa fa le o fa fe au fa le mai fale a onga wala ngore murmuli le matro no le Bluwave surban fale a onga le na le va piulo mal matro wala onga le murmuli na le Bluwave surban no la utale o te lo a o la utale ni o se me alofa na me le tua e atau na la foi na mai o nei ni liwai o le kalesia e su kenisola pa yo sangatai o tele isau o sea onga peno sa onga menga pole asiva la dia holili anala no so nei ole o mingo le o foi pesia ale au no tu estoina le o e fole le o ia pia a o foi o estoina le o faulalo yo no so ele o mele pesia i fole nga sanana ya ke e wo su ye i malo ai ngo o te fio e whai a tangata whai o te pepa e anale ai ngā te tupe e le se mea na whai a. Io ro wala so ngā wao. Nā lai ana maua lo usi sen. No whapea whai au e stina le na man no whai o whai ni ana pepa. Ia e wai a kuare e se mea ia. O walu e ane whapenge e le se mea. A rea nā wā. Alofa le tua, lo ke tununga i le lofa le tua e tau po lo vai le ingilisi po le asemea. O le tua tato te tapa i ai. O le tua tato te maua ele manuia pe foi ona e manuia o ele nai tu o le kerope manisi foi o roto ngani ue. O no le tua, awane o tato vapea o le tato malosi malo tato poto po anime o tato mo le o le tuana le ona tato mo le taleni wape ona e silafia
E tofu tangata malana talen. Io Mali. ai whaongale leila le taleni moleri. Io wa le tero tangata fusu e tangata pi mais tangata. La tele ni farisa. La to tele ni fale ni fai au mani fale mai mani simia. E alu wale ala to tupe pa umana na fusu au ya. Io si o Tautuana tupu ele le nga sosani wa ekalesia nei Católico la mosa malvertici pasofito ekalesia uma tu lo la mal fa fonga ngale tu le se ekalesia le se al mato fai tu foi mo fa mai fa le aunga lo mutuana su e nei me uma fa fitai le tua na sosani mai la taleli mafai ai o no ngalue sosani e kelo e kalesia ia mana ia association la iti hole peila le mato vai ngale na estene le o sila le sa foi la tu sil mato vai ngale o le o fai PacificEzy light ia prestene ia sunga ya tu le pana o te whalonga wau tu e prestene hoi au da kapi mai si mea nā tairo e sao e taita ia o nai mea nā le e te fia i lawa o ia e whao ngala o tā leli e o a teni nei o le a foi e whao ngala wai e kalisia ma le manai por kalamalai ti le wa le foi fata tali malanga pare mia malala to wa ngale ato no foi e fa nga isia tale ni molio mai le asi le ni mo wai e ave so sangi le lato parota le o le a io malo fa ya o la o tale ni na asiata malo lo mana o ina ia ngalo ola mole ni male atunu e o foi lá ele fua asa mo matewila atala tua o la me mai le mano matai ia tadia mal fastai e o malo ia ngalo tangutu ile atunu malo la faftai tele au talinga fi fa ngolongo walanga o le tele au taimi e vai lo tanga tai lausunga e a pefi o ta faʻasoa o le tūlanga yanga malie ma tala malie ai e iei fo i vaenga o lau sāvalinga e mo o mia fo i le whaafonga i o tangata i tūlanga o matatia e mawhaingo whaingoanga o matatia na ausia ua manuia lo loto i lau saunoanga lena e sauno whapea e ai le whape fo o ta whapea a me o whatutu ia ai mapai malafai le ai e sa o i fo i lau saunoanga e ai si kangaka ia wa tele se leni tele tau solo ia ai longo wo fayangi farisa ia la ko ingi mea wala to faya ai lona wo faya ini fale a onga ai longa wo ku ingi mo ko ngi fa fenga ai pei o lauta leni lava lea na tau mafaya lea na pei ave fa fianga e o mai le so le mau ke maka solo ai ia o le tele ana amata o e fa fia mai ta leni nei o lai black and white ia TV ia lea la walangu lava televise matulanga fa pena o le nei lava e fai o taimi e maua yo vala au o vala au le malo o ki fifsiringia taimi e vatuai o e te fia i fu al malo porque wila ele lengi kokongi ele lengi au kupe maua ia mea fa mole e te tongi ele lengi tio se fai mo oe e lau whatoara tua ele lua fe suruwalu o ele mantasi no ora tua ia o la tulole le iwali mali o sotina e te no aia o le whane mai le o lo tutongi la no wano ora tua fe siri e po fe mo mai tupe e tutongi e po kalama nei wa tele o po kalama no ora e whai temina que no va a ver el fermai fue mai fue le yo ya pena se me nga makamai lo le lima se kala ile hace tas ya luai de que o saksu me nga o faro mai su me
e ke lesi o kongi le au whai aonga, Koe kama o su meo mako rua o kakura ia o sale impia. Sale uraura langa o ka pokalama le la whai. Mo meo pokalama mo mai ma mea whapenga. O teimila no ia isa mo teimina matoro ma su meo. Ia poi whatai ngai a morio. Na oi whai le eiti tutuila ma le eiti ngai a tatou pon. Uma le so ma le pokalama le astama le I whangali I o Nela sui ale niu tuisunga le taua. Ia le na ma le so ma ana pokalama na whangaia ma ava me va pena so ele ma pokalama le o whaina I ma nifa le me o lainga hoi e kolosi hoi pe a watu ta vali so ele ma pokalama sta mo le vaula ele I tumalore vaula o le pokalama vai le o le vai. Ma o ele a whaine vai na sale longa I le taimina stama o le vaula. Ia o lo tutongi ana le masani na ma o stama sumeo. A li mafia sumeo. Io tele mana o le va pe o e ia ma vai ngon tele le o le titi sumeo. Me vai lana na laina lo tu stama pad mama ia. O le mana o foi le tupe. Ia le tongiana mat fewa ia tutuila mato mai foi New Zealand me ang siroki le na fai. Ia tutongi fatasia mato e foi a pili ma stamale o le mia pe a mai nei. Ia. O tutongi le tas. Ia. Nanga tele mana o fa pe mai tanga te o ai tupe. Le o yo le lofa. Tautuana whaongalo o alofa I nei tiusoma. Ia mau mai aina I uso nei I Amerika ma a vesia tua I New Zealand, Australia. E o wala stamana o tai. No o mai ai nei o no le na o le toina le o e whai au I nai pia e mana o mateo mai ma tai so sani lato saini ngā tupe. A whai au la soina leo papai a wai. Ia, o la o la whaadwai. O me tisi o la mo sai nei, ia ma le asufitu, ma le kato e kalesia. Oi ma lau e kalesia wa na wa suiro e kalesia. Ia, o le au ngana o la na e kalesia nei ma ngai ka mai whaabu. Ko ngai o whai lai na matofua lea o tele lope to e whai se matofua pele ai. Ia. O le tutongi ana e songi ai mato manai uso e pe au mai nei. Malo. Le lima thea. Oi sole. Mana ia. Whaftai o le nae e tūlanga fo e le tutongi ngā le leio oe. Ia. O le a o le a whea le tūlanga sa e tausau noa ai e ai fo yala ko we ola faonga o te loa la ule manatu fo yu te le manatu fo e toe whangua ia tūlanga vahenga uma ai o le whawhesi o lo ke kau whesiri e kodi o le aere mena tupu le tau fuari o le aere mena tupu le fuari o walen ko kikiari o ko wangan ko kangu fika u vavao au li te no fo le fuari a le au to titi au vai atua i leime watu le whawhitaitele I lau whesili a siata o le mea moni lava. Se wata I ni umea I tangata sole I nei le nei atunu. Ta whiu e sua tupe I fua le nei uso lea o lo o whaia mato fua I nei. E le tutongi le iau. Yo a te lea ke na singa lima se lau. Yo o whatu le uso lea. E leo lo tutongi lea ni whamon o lo tutongi ni mawhia I fua umai e whai nei a pelei. A lea wai tūrai mai. Pei wai le mana o tutongi sawa o lo tutongi a o le tumu mai tangata I au tato fua e whai nei. Ali. Yo a tato fua e sua mai tupe whai lau fua. O le tongi a le tolu se lau, e nima se lau. No, wale lau o nei le taimi o le mato fua le nau manei. E le whapeo te alo le aton niu. Ali. O ia tau tal sao lama.
Le mato fua te metalo la le to fe se fua. Ono le uso le wa le sa mai le le sta mo e foi o foi le sa ina le official foi fasalo. Tapuala. Ia ole o teno foi tapuala. Le wa le sta mai tapuala ma sona inga ia ai te lopo fere wa le uso le na fai mato fua wa. O le lopo le alitulanga iai wa e famile li la feira sfana o le lima sfuta sanga fua ineta no feira fua. Ya te le lopo ele la o fai. Au o tele meia tutupune ya mato te le alo le actor o le la au. Ali. E au no to sa o tu me a fai o fano lo mai le uso le lo tala langa le to tala le anu tomu. Mali. Io o tele mana o ya foi le wa tauleanga uma mato Samoa i le uso ne ma la na fa mo le na fai a fai la e lua e fa no longo mai tapo kalama e o e trano sa o na o tu stadium wa o au na nei ma o wai ma o Samoa ya tele lope na le tutongi no na nei tangata wa la na promission fight termina mai e mas so ina le tano e vadua fede au malo so solo mai le la ia o la sole fai un ol mea ia o te tere mara o tu tangata o le o pisal mea ia o so ia o le ato tu pena tangata Melana tele alo le ato niu langa o ne ai niu me tangata ne di suenga la tu pe fai la tu fufanga e mati vai lo tangata tu lo le upo to ia o mal mamalo le tu no. Ia la o tele no tu mal fa no alo. Malo faftai tele ia. Faftai ia jo el tamama tua. Ia to falta va mali ia. E ano te fai atu. E na ole matou whaalongolongo alo whātu lava. E oe. Leanga a fua le matua o lo soifua. A fua fo le ala le no whaafisirisili atu ai i au se leni sa maua i au wala au lia ili tele o tausanga. Ia a fua fo ila ele tu ainga tangata le iai oe le taimile nei ma le tu ainga value. Le worth fo ele tu langa o lau tauti ngā ma le afu li lea sa tau mawhai e lau tā leni. Ia, wale koe ka kaufu inga koe ka oko se lima afe vātu ale whaafonga le atunu. E o tira lunga ia, o le lima afe, o le pa uale ngā ia, o le alu ia i lunga o le mea, o le matua mautinoa, le tua inga tūlanga whapena. Ia, ai ui o lea. Ia, o le mesili o le nā e te sau noa mai leanga, o foi le ti ngā leanga o le tūlanga na e tau ti ngā. Ia ai na pau manunga o le a to le lima sfuru tausanga o le tou fa moe le sisinga fu na ia ai o le ua e sere tūlanga o tauto iai talo sia taulu ia ai awai ngango ka fai aku Taavaolmalii o le faingo fio o soifuanga le nei pe a fa pe tau te fe mala i tūlanga fu le a ua le mafai loa Fase e kua ngalu ele onge ai lo foi kala pule ite na fai ile la matematenga mare mali e toa ele onge la au le vau matua o sala fai o le ale winga o le tala se ele u maile la lolangi pe a fai nga o ka ikala ka ki se e se ka ikai a o tala ngona lava ua le mafai pe ua iaitua ua faale tonu la foi ave ile skaka fase e kua ngalu sau o e faisinga au kau mafainga po le ase me o iai ia o le lenga sa o firo ai fo iai le temin tatou no malanga tuai le umi se taimi ia ai o yo le ia o le fo le tulanga o iai ia fale le tulo fira ngalo me se fo yo la ese sila fo ngole langi tulanga o le fa mo me se fo yo le tulanga na o iai o le sia officially te fia i ta fa tel noanga ele ia si na i lau savalinga po lau taleni lo langa atoa. E se kanga e kauwa aia e ono tauwa vala mai ai o ia lea o le a pasi ia le polo. Le ale wingo lau tala.
Pei o kangaka le lela va ia e ongo whaaua winga le tu ai ngā style le te whaia. E se si mai ko akele o ngai aiku ia e sa kou kau mawhai mai ku fou ia whio ai ngei. O ia se si o tau wavala mai e le tūlanga peo pe ke lolonga lua la le am whainga whaia le melia. O la o mai e siata i le mele i neia. Te Barcelona Paulo tangata o leo te doa alanga nai whapertania le la po kalama o ete ma stamana i nai New Zealand ia e fo ia. Tofinga pule. Tofinga. O le uso na tofinga ia fo te le whaiatu. Ai o te loa pauna tangata o le pe e tau pito mai a tiau wa o le uso le ia pili ia. Ia ke le al malo vale foi le ma fai ana me pelo hoi e fai mai a le fa ngota e tasi de fanga e riva ia mo mai ai o me ala na ele ia o onga ai o le me le o te fai ai au se me vole le ia mo se o onga le mo le tupulanga fai mai wa le o te lo te so mai ki le te pese mai a le moena o te li lopo ele sua fasta makina. E ongo mea foi le nina ile mele fai me mari a ke le no ia i wano walu i malua i le sia wala winga no malauri ai o malua. A ke la o fa tu le pula onga wanga le pula onga. O le putaleni nei le stalini na stamanoa. Taleni mo tatou malava. Kei wela tene ne ia mato o tene o Lucy Ricardo ma efo a. Wa tasi ia tene sili atu na mali e ne Amerika. I lau la te tonu. O taleni ai o taleni mo tangata uma. Ai alana le mo al tangata. Me wele lo le matamuri tulo wale upo to e atau. Watasi nei upo ele o mala mai ele tunu ele ni mata tu le upo to ya ta ia e tau na tu va pe o tu aua io ale mele tau mata muli male e wali tele ya upo ele te mana e fa pula tu le tunu wa ele se upo le tu pune a matole o le maliu e fa mai la fo kai au e se tele se o le mea mali la o tele nai fa se au no tele no e se le upo le la fo o le la fo o le mele tu lo wale upo to ya ta la mele fa ngai le upo fa le di fa o la fa la wasi de di fa man ia ave sa o al tanga no fa le tu ai lona fonga ai awari to o fole o pule o le la fo ia mo o kwale ma fo fo io vale si me foi le o le foi le sumia o le o vela le mato to mostanga to suia e kawa fa ku nga kada e maria so que fa sumo so voia kali fa lo ko suia ale o pusava se sa va mai le o vela le kamai fai se me ai ngai que sobre vareja ale fai mai le su ko eu não ai se ele não que faz su mas agora é su ai ngai fai o que kama io e pe o punga voi le ka que manga oe e fa o pe o ngo foi o me sa le yo ka ku ma ko e so la ina o to no atu lo pope sa mo mai se karisia le fai ngoi loa o petelo. Wal kero haka o fai ngoi si a whiku o masinga. O le la, o le penginga, wai, o le sami. O fai ngoi fa penga no le onge upo tatu tangata Samoa. O le lai fai ngoi oe, o le mo vai lupe e sau noa. O le lai fai ngoi oe ia petelo fo ile pida le kuspa ia. Ioi. O ke le o ma ku po le menga nei fai ngoa o ia wa ainga va ia ku de ko le li fa ona na muri a pe ke rui ia Yesu fa perlo fai ngoa lora ka kamale ile le so o le li fa ona
Ia le la pe yo le u le fatu o pe yo le u pe teru ale o fatu pe telu po pe kukusa pe telu pe teru. Ia kairo ia ke ua faku pe keru ia po ia ua o lo wai ngo pe kelo a te o awa afa pe kangia ka kukusa no ia ole vangana leu te tau mo mai sa la lau to fata va mali. E pe ia la o le whaakatoliko lea walanga e pe fo ila o le upule o le suafa Iosefo. Ia. O Iosefa ai a pe e tau le ngana whaakatoliko le tau ngai la tau Iosefo. Ia e a whapirtania o Joseph Lava. Ia, e sao. Ia pera o makperfeka le o ngat mako e kare sio o Joseph Smith. Ia kairo sore ia nge kio kapara wale aku o waku mamaru le aku umare. Pafonga anga ngai kinga maku. Le ia faina. Ai o fea la le ngā fea o lou soifuanga fai mea malie na a mata loa o na e fia I mele o le tangi a manu. O le atonu le vai tau na a mata I loa na wa le wa e nganga whaakinga, whaakama, whaakoiinga, whaakamaikiki, whaafinge. A o le ala le vai taimi na e a fea I loa mga ngana mea o la. E mawhaina e tau sau noa le vanga lea. I le taimi no warua toi nei le vanu tashi. O lua fua, o le fua a le lile o to filau ma ai. Ma le fua a le lile o e foi o le shunga ia puesi. Ia tupua. E tasi la le aso le fua na. A lo tutongi di mafe. O MCH tamaleo e foi o Avalongo. Ia, Avalongo. Ia masi tua fine o e foi o tupua e stene o e foi o Filawia. Ia. Ia, uma leo le fua na e luatu ia le fionga foi a plata I wau, foi mai o la tau, foi le fua le siwai asu. Ai vai aso atona o fatu no se furu a fe mere o sasai o o pepelo isko o ale vai aso lato ai tasi la so ia ni mafi fakurone isko o prokai vau ia se furu a fe ra o anga lenga go kongia ver mangale ni mafi a kasi laso famara o ke pori karia ar kami ar mi skach ko ngai pa bia ia ora ko ro pingi ne menga nga mako wa masainga kami nga la fer ko wa foi Argentina per kania le ngo ra nga fa fa fe o foi ne ngai ai yengi fa de kele la io kami nga la kangule le fo oi soi nga ngo wa makai ngo kangini mai le fa mercala le lio foi o pet yo me dice mukunga mai fara punga ngawa ia o le mela mari ele mea ora o runo que fero foi le mo vai me ora eu foi na le push Karo que quiero foi ngare mo me ora foi mo kango le fa kai e kange le pusia a kange pusi foi le pusi por pusi finge ne eu fa pena le kange le pusi finge ai a fa mal pusi po ai a fa mal pusi po Usa vai fa mai soi que pisa. O foi que mo fa winga o po mea o meu. Ia e kere no po kananga me oro peri. Me la ngo ora ku fa kai. O ko ero le o ko ki kiro mo le ba ku vai fa fonga nga Samoa. Le me le uri le me le mai. Ora ko ke kiro me le o kere mai. A kangina ni bade funga le la kawal wale lungole de muki honga le makar karianga no mera kangena o kusana dai o
o sa le fa winga ho ngale le bia ora kangi me le la o lo ai kula o ngai lang fa la fa mai vai ai kula o ngai lang ke o so ai se ora kangi na ngai me ora ia nga ia le o ngale le o sa ia ma ko ka ko o sia ka ia so la ko ke le mo kolo a au sa kula le ka we nga ke le le mo ka fo le ai ngale le ka ko kolo e mo kolo nga ko le ka ka le a fa mai fa mai ko malo vai le mai le nga o po nga o ai yo fa penga wingo o wan pu e mai folili mafai nga ya o aka wangale mafa makala wingo me ora ale o mi nga fa mai me ora pisara ko ya ora ko nga fa me ora kulo le ko ya kai ka le ko ai che chiu le nga va nga yo mal valor yo na karia ko ngai yo fili ya siata ele ai o le wingo la utala leanga o le upumoni o le fato a e iris kanga kala mai mo amerika mingi o le fato a o nai loa o au mea na enofo fatu a o le upumongia mai le kaiminga e fai ai nganga ia a mea ola ma le fa winganga nga karikongu mai mariska ka nga na tali tonu mai lava o tala noanga sa o a ia mafiso ta ingani ai a fo i lau fa maninonga ma lau fa a winganga ia wai pe e momoli mai ai anga fo ia urungari ia me se la pusi po a ma pusi fafingi a wapi e pe te no a mai fo ile le mafaunga ofiso ta inga fa ale urungari e sa ola ukana le ko foi ia e moi wa tangi de pusi ngale pe pusi le tangi ngi ana family wi Samoa ia nga fa pe ma pusi usa la ka mai le okti le Samoa era foi se kokupe e ala ka ni mai pusi po ho le usa la fa mai le se me o le nga u e no singi por ale me lenga e por pinko por se me e fa penga wingo nga me ola ka mai le me na ko sa mo ka dia ayala tu inga pusi foi le a peila o le anga luke ka o vakua le anga foi le ka malo foi le ngalu ka al po saulola ia lai to fartina ba tu foi ngar sa mai soku la fia ka oko ile le lalo au tafa o le ala aku la inga na pusi o le ato inga tangel pusi le usa ngel pusi po a la ka oko si pusi fa finge ia fa pe mai soku le ngau le asto inga tangile e man ko vola pe au kanga a saura pusi po ona le mo pusi finge fa ara fa mal pusi finge kucala fa mi yo me ga yo fa mal pusi po kucala fa mal pusi po so yo se yo mo le kinga me mo ya fa mal pusi ba finge usala fa me yo ngo foi mo yo como tira ele me fa puro ku como kinga le se yo fa benga ugo que pia ugo kanga yo ga como volia esa hora me le o que carango ai assim se foi pau ole se ro fa carango me a o winga foi yo o meu puxi foi pia foi o kanga ara fa mal puxi po puxa ara fa me ia pisa ro que ngau me ngo won yo pose kaisi pose poka polani me ngai ni pose po ania ya ala wo fa ku pose vinga ya ra fa mal pose po pucha ra me kuia o karango kumo e va penga wingo me pia fo wingo ka ko sa moi e o nga ko dor ko inga e se me ai ko iro lo makua ia va petai o le isi manue ese fo ile fainga o langa kangi pei se kangi e fa ai loi ngi fa ilonga o me o lo tutupu o so fa nua
I fatu so fatu le kamala le pe lu le ulu ai pe tau I loa uma toi mona tai ni fo fatu fa fonga na tu ole atu inga fe au mare ole pe akangi fa penga ole ale wing ole ale sa vari le tau mo moli mai so fanu Ole sorfango vole le la ki kira ko le sorfango la le kumo yo po sorfango fa finge po sorfango po sorfango fa finge po la ku sorfango ngai le nang iba mai ku jara mga ko chui le chi ke si me e ni ba ko o pia ya va no ko na sorfango le kan iba penga we ora fa pe mare le sorfango uja ra uma fakua ma va ya ya no ro si me ngo ai o ai kangi mai foi oi ya kujana ra o fa mai ave ro a su ya ku si me ngi va ngai so o fiai oi fa penga ba wingo me ona la ko oi Pero ngai va si mai voi de o de short fangua o karo para o no kangi cho ngai me ola nga foi ngai pe foi le povi a kangi mai povi foi le povi finge foi ngai povi po va va mai povi po puja va mai ai go ro que ai foi au ile lo e va penga o me ora siaka oi ya ngai so songi ai foi kama ngai singi ingal ko por kala mai e lo ai kangi ma ke wala ko de varia va ma singi penga ya va ma ko sara o yo ma kai ya era fai ngombe ai va penga ku kupulio langai oi ya e vore mana tu e nau pea ia alanga o te lo i le nei afi o ani au fufuanga le fai unga le nei vaiaso ia o le tamama tua o iaini au fufuanga ia me se foi ona inisio o ni porkalame le lope te ua e iaini o vala aulia ia alo mo mia le to tele nai America i California le sila fia o ni vaenga o iaini au fufuanga le nei vaiaso ele ai o kale ia ko bakul karainga siaka Mal power me moral ka program or fesha moi ma fesha kaloi fa mangia ko foi la o fionga ma o la kalenga ma mal mal ko fa ngarwenga ya me se como saber so le se va saber se ki me ska vai so le no vai samanga ne ya ai fa ya kairo ya ai ngwai fa ile lo fa kuina vai yo ai Elaines o vanga ngara o vanga le solusu fa le kalesia no ku portesano o le tofi o mo ko vanga voi ya fai nga kalengia komiki ena e o fama singoi ya o kere lona pe lo le ale kana fai ai fa me ngai special ya ko wa sauna la solution ko wa fa no le fa nga kalingi le o ke fa machingo ai yo mo wala ko ka wa ku mo kaling yo ya kalingi ko fa sha onga pero meio ficangi se me ola mo meu kana foi fa ka umole so fuanga fa kanaka Wasa ele fez algo que ninguém foi meio de melhor em mamoi. O faco ele fez algo. Maria lo sumo que ele cau quando o sua foi que ai mamoi. O le foque ai mamoi a facau da la mamoi le ai. O le marca mas o meu não foi de piapa. Tau da ngai la fa fez algo. Melhor ai mamoi ai ora wa kala sa o mafai fa ka mo komegi o ngoi o nga fa fa fiao yo aku malama le wingo le upu wa kala kurkani nga ko fiku le fa fiao mo ko unu mai berio le kale ro e por ele como ko wa sai nga mamwe como ko o ai kanga kalme kuro wale o ko ya kya wale mamwe e fa vai ar kanga ka dua
Kau ala nga kau sa opere me ia wa ere kau ka alo le ko le la au. Se wo pa u mai fa fa wo fo mai kanga. Ia po le asi kuranga va penga kulo wa o fa nga luenga ma ere va pe wo fa ko ke fio ma pe ai. Langa le olanga ia le feeling jo kai. Eu foi a kai ia wa a sia kai nga ka sia ko do ele ko dun ko do pe wa yo ai ila u fa tuanga foi le nga fai fa como mai que a onga oi a onga ia on fa fa po ale kalesia ala wala to lol me tau fai awoni ola to solia tulafono yo eu amo le lo foi fa pengiano que sol cura fongo ai io soria cura fongo soria cura mamo cara color le no si voi fai mai le cuara va o che le cura fongo soria le o fongi ia pesili foi na fa pe a wole ona soli tangata fa toi wala nga ave sela pe soli mamo ia e te tau io va pe wole na soli tangata ma o saule pe e maneira na chata soli tangata pe tu tangata ta tangata pe so se me ia e tala fe ngai malo tau no na pe e maneira tu ta tangata pe por soli tangata foi por ali tau ngata wai fe mo feel fa fonga le tu no ia pole mata i tangata me va pena tu sa mana me fa ia fa fitai le nei fiafi o mana tu fo la fa elo tava ayuta ia ona manu fo o leva wala tena ile vai luanga o le poma le au o to i America ai ole upu fa ta ua ia tia o le nei fiafi au tele ia vatua le va no fai ule ai sau noanga ole upu taua lava na o maua mai le tafa atalitala noanga a toa lava mai le tele o mea no maua ole upu o le loto o lau saunoanga lenga e faia ia yaini a oa onga le lei mani a oa onga taua i tua o mea malia i fai so se mea ke faia e yailonga oa onga le lei malonga oa onga taua o le winga la elena faila utala e moni le lei lau saunoanga tu loa le pai sina o ngā ruenga le atua. Ia leanga o mea lai tutupu o le mātou fo inu. Ia e le toi nāma le laina i sa taua fo i ei mea na tutupu fa pena ma tu e tele fo i a fioanga. Ai ia haula ia. Ia e le songa mai a mea uma ia wata mautala malie ia o lea ua avea o le upenga o pili e tautau ai whangota e uia o lo fa awa upea lau tautua. A o lo tala noa matapisa maola pea ia saunoanga matala malie ai avea o ni le sona le lei ia ona o lau tautua lafo atu leva no fai ula i le nei fiafi ia walanga i toe turi matai fo i le lava yaso ia i le tava no masani ia e saunoanga fai ona tātou mawai lea i le nei vaenga o le fiafi runga o tauta ia Pastai siata mole amanoa mole atu le nganga fastai le tua no le fai o tatou stapa ia lungo le e uia ina tatou le paitino ia le ai o la fa fonga le tua ia tatou saunoanga mo famtalanga fo ile nei fiafi fastai tele lava mole amanoa siata famunia le tua ile ofenga duenga lo fa fonga mai a fai fo e se upua la vale fa fonga Samoa e mai se le ofenga luenga ia fa malulu ave fale io porto ali Tautai e se lo nasi ai molia tu le nga fa tele lava ile avanoa siata male ofenga luenga fa mania le tua I lau Telainga I au tu mai le tua lo fonga wale fa salawino o lo finangalo ma me o lo tupu si o tatou no ia me se foi nai tua ke lope o lo to walala mo papa awai pa mania le tua whainga malo ia me se le mamalu o le kari o e kari sia jo fata whaitau nanga maturu mai malu puenga leo whainga duenga whai o salauta ia
e ia fa Samoa salau ta tonu tai me le matuai mai malu puenga ia lofa le tua manuia le nei fiafi ma le fa sausaunga a wale fa fonganga Samoa ia alofa telatu manuia lava po soi fuaia siata fa molmole ko fai fea wa ia ia fa pena ia na fai fa soi fuina alofa telatu mo el tama soi fua fa soi fua fa ia o le ua mai ale ma fa tala noanga mar tatou jamp ango fo ka ko taido re ka malo o champingi e le ai seisi e tuatu o luma mai o lunga o lalo o talatu o fea lava ba tua maleanga ngai tu mul fa alo le te le o tatou waitu ma tatou fai me mali o e o fai langi la tu folonga o e fo yo lo soifo pe manisi o le a soifo mai ia ai longa ato e maua se petelo to lo ia ai ese ai fo ia le unique ole to faya Taavaolmalii I malana fo I me alofa o lana lea taleni o lona lea vala awina o me alofa mai le tua e tautua e fa ta lafo ai o le upumoni ma le upu tautino e ia tangata e feo I solo a matulanga fa pena mataulangi le kele o la kupe fa mai o la ko e maumea tulo e tele ele afia fua ila tou o lo anga le lei maloto alo fa tangata ai are au show off lele ma fola mai la kupe mai sika ka fo ia fola solo kupe e fa peki ia yo longa I kanga ka umali liu tangata fa pena lu te fa ia tuai ai anga ave fa wingi fale sa fa wingi fale a ai vai lai le tale ni le tamali tulo ala na mana tu tawulunga o mata tu programe au mana tu tawulunga ile ne fiafi le toe fa manatu ma ngai ia o le fa manatu mal fa fangule na mai Taavaolmalii Petelo o sila fiai le lalolangi ato wa ku fa sa wa ku fa le a onga maoka o ngaluenga maoka o fa fiangainga fa la pokonga o a uma vaenga fa pena wa mautu wai pisingisi isi ia langa lenga sa ngwasko inga kele foile au ka fa ngama ayolo ngafu vatu fa fonga ala tunu to tele ele o fa pito stangata longo wingala anta to o sesi ia wa kele wa mangu ai fa fitai ia ele fo ita mama tua e tala noa mai ya li tangata matua ia ele la ngona se fa peo se le ai la true story ya tala noa mai le fatu tala noa mai lona loto ma le mafau e mea moni ma mea na tutupu tawarunga tatou por kalame le reva yaso to ina tu le fasisilanga lea if we can have those notices Ryan that one that one fabremole and then the other ole to na tu fasisilanga nei mo ila to uma mai le fioanga o loto fanga matatufu mavavau ea le o to na tu fasisilanga lea mai le committee fa foi le sunga le teifono ea si tangata asoai nonu ea mai se for foi lo tusi a tawili na nai fetuna e talo atu le paia ma le mamalu o ta ma fanau o le fioanga ia po ila tu uma lava mai e fioanga nei o ta o ilunga lo to fanga meta tufu ma vavau e mo miesa to feilo inga ia ile no fanga lea ia ile aso fo ile o ta o ilunga pe ono to sila mai o le aso sa nei which is the day after tomorrow ile afole tonu ile fiafi ile potu fono ale McDonald's in I Woodridge Loken ia le uta talo tu ile pa ia o le teifono ia to wafi fiatu a wa le fa mo lo no winga o le aso valu o se tema wa o le aso ono le nei fitu tai o le aso nai valu lo se tema ia a fio mtala tu au e lango sua e so le pule ia a wa fuanga o le fainga malanga mai ala to lupe fa lele le vionga le sa fa pito a o le pale mia o le tatou fainga malo tu to Tasi o Samoa fionga ya fia me nao mi mata afa o le ala le so ai le pule si o tautu malo mata mafanau ia awa foi le fata penatu le talinga malo
Ia, au nei ngalo festival le te wila festival la Waikato le so tau. Sisir mai o to umalava lata I Hamilton, Waikato, this Saturday, which is tomorrow. Kaute Pacifica Village Fale, address 100 Zeden Road. Ele se fu lulu tau ile ono le fiafi. Afio tu mtala tu au avi ir fanau e mai moa malango sua le fa moi. Le si tatu vai ngor sa ilinga malo. A tau su e se vai ngai te vai le bole aso to nei. Maua le tickets lea pe te suatu ono se fulu tala le tickets eat all you can na le Oats Club o tau se le di mwhana maua o lau so swani fo lea le tau mawhainga o sa ilinga o tūlanga umalava e pei o na tau mawhai ele tātou seni. And our last one is the last notice for mole Ryan that one. O le sila vaenga fai ule a mole de fiafi o to umalava Samoa male fast supporters for e talo atu le emergency meeting le fa mole mai le tatou mai le fionga le tulafono o le fast family male latu committee fa tonu mo bia se to emergency meeting le ile aso sa fo e le tau le lima ile afiafi ona o le ua whailo mai ua to tele ma popo le numero le au malanga o le ua mai tau atua le sfuru lima au to orua suma le lua. Wow, to tele ila tau leo le a fai malanga atu I Queenselani le wha moe o le ala le ua to e te talo mai ai le tātou komiti whatonu anga le iane wha mole susua atu matala au atu e whaalilo lango e soa le pule I le wha moe awa nisi o fuafuanga mana I swinga o swinga lava mole le lei awa le wha moe le talinga malo e mane fo ilo vala awa nei numero awa fo le toe wha mautuina o lea vaenga nisi sa fisiri mai tatou barbecue no barbecue tomorrow o nai mateo atu e le wha ipuiponga fo o nisi o tau ainga I le asoa taiao leo le a whai malanga tuai ele laska ko barbecue masani e tatou lava I le tatou ainga barbecue fa to a fai fo I le sto na ile anga fo nei to runga program le vanga le fiafi onisi o tatou fa la wilo masani e peyo tulanga I tatou fa moe ngal fast ma tulanga fa pena ole atu inatu ile vai aso fo ma to fa world vest fo. I want to shout out to El Tamor Snow Boys Ryan with the photo lin over to I just want to shout out to le manu malo le au le Snow Boys. Ile au malo sel ai niusami mo le tulala fa malo ile sunga fo ile tai malanga le Snow Boys. Le sunga ya savea si o amoa le ofula no mumu. Ma le pulisili fo ile le Polynesian Market Utah. Malana au malo si a mese fo ile suita itai le uso au le lei mata ilinga pasi toma malanga ma Utah. Manea la tu ta longa ma au malo sel ai niu sami ile au le la mano malo le Snow Boys ele I maua ai sa tulina se lau ale Snow Boys ele I manuia ele I maua ele au ai niu sami ole au ai niu sami ole au ele I mo ele I malolo lava mai le amatanga e le tournament fa taila mo le toila fa malo e me se la fo le skanga le go ve ku ngale pu me male tai ole na la tu I fa fifia ngol te wila le wo va tu le fero I me male au Snow Boys fa malo tu I fo ila fine po ili ul te fa Samoa a o malo fa fifia nga te sa lo va il tatu to ina il fale o male por kala me le va nga ole afiafi alo fetele atu mo to Samoa la tu no pele le loto ai se ngana wale Tautaolmalii la fo I fonga va tele me se fo se tautu le nei fiafi male nei fo I va yaso adoa to fa fo I ya sia tani le wole tatou por kalame tatou saunia tu awa fo I le weekend nei sauninga o lo fa ya matou conference fo sia matou kalesia Victory Power Ministry I Marukau matou speakers mai Dubai la tau fo masani ai tulanga fa pia fe tu o lo fa nga solo tar fitu le fia finei a fia tau mi se foi fa mai nei le aso sa fai malie fa ungo le nei vai aso fai malie o tolu ngole ala fia foi fio ai
o ma le tua manuia I me uma. Fa manuia le tua I te taimi o le fiafi a siata falemalu ma le proklame o le tau te ia le tautua le Blue TV le rei fiafi soifua ma ia manuia. Mo tupe whapamoni Samoa, mana tualoa le PacificEzy. O lo whawau pere tātu whapitoa nao le 5 tala te tongi mo tupe whapamoli pe ae whaunga ina le PacificEzy mobile app. O lo apano fo i direct transfer te posi sawa ilo tupe le tātu account ma whaatino la fo ino tupe whapamoli lungo le telefoni ai ngā whapitoa. I oe whaasau ni loro teimi mau tupe o taunga tale pensini ai whaunga le tātu PacificEzy app po le direct transfer mo tupe whapamoli. O lo apano fo i o tātu ofisa I o Tara o Tāhu Humba Mangele po tātou la silia ma le fitu se furu whaasopori ai New Zealand. Mo disa whamtalanga bala au le o Barcelau o Tasi ono po numero masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha po le lua fitu ono fitu iwa baru wha PacificEzy o la ba anga mo tupe wha mo boli Samoa. At Weave Elaines craftsmanship. Built tough to withstand our unique climate, our roofing is designed to last for generations, providing unmatched protection and style. Whether it's for your home, business, or community project, trust SMI for quality and durability. Our ColourBond iron roofing is not only strong and reliable, but also adds a touch of elegance to any structure. Engineered for performance, our roofing stands strong against the elements, ensuring your peace of mind. SMI Hardware, where strength meets style. Proudly Pacific, proudly local. Visit us today to find out more and see why ColourBond iron roofing is the perfect choice for your next project. The Color Shop in Moatoga can brighten up every aspect of your life, from interior to exterior. You can change the look of any project you have, from auto to home, around the yard, and everywhere else. Bring color to life with our selection of the best paint. Come check us out, because we're more than just paint. We got bush knives and a whole lot more. We're the folks that will help you kick that drab right out. So come into the Color Shop in Moatoga. Call us on 25577 or 21527. Drop an email to cs.creston@gmail.com. Mo le whaongai no le talo for voucher. Dal www.pacific40.com ilo pinga te whailangi. O le whiriwhiri leo le unanga I te whaongai na e pei o whatonga, prepaid, bili o le vai, bili o le moli, e mwhewhona utuai le ta avale le ngata whailea. Tūlanga tau I tau mafa, ia po se keke o le whaipoiponga maso whanau, e mwhai foi ona okai, tau o le whausiei no whale, Moatoga I Samoa. A mai ona whiriwhiri le unanga I te manau ia, ona o omi leo. Ona whiriwhiri leo le whaleoloa ma le nuu o lo I aile nei whaleoloa, mautinoa ua sa o le leile whaleoloa ma le nuu. Whiriwhiri leo whai o le talo whakauta e te whia whatawina, mai le tolu se furu whetu se furu se lau tala e o atu lava I le 5 se lau 5 se furu tala. Ona whiriwhiri leo o le upu check-out e whamautu wai lau whatamu. Ma le tua, whaatumu o whamaumo ngai peo lo swafa antoa I meli po se numero le telefoni e maise o le tuatusi. Mo lo ainga I Samoa, ma le tua, whaatumu le swafa ma le numero le telefoni. E lua awale mfona e tutongi na ilo whatau. O lo avanoa le online banking mo New Zealand, ma le visa card, ma le debit card mo so o se vaenga o le lalangi. A mai aloa, ona submit le o lau whatau. O le temi la vai mai ai lau whatau, o le awhiti se wha ai loilo I lo ainga I Samoa, e alai se whi autustusia I le telefoni po o le imeli. E wha mautu wai le whatau.
Manitua, Pacific 40, Maritalo for voucher.